네, VCT 파시픽 킥오프 어이. 네 번째 날이 밝아왔습니다. 와. TS의 승리로 로. 시작했는데요. 지금 NDG 선수와 인터뷰 ปล่อย 나누고 ฉัน ปล่อยฉันนะ Congrats to your team. แน่นี่แน่ปล่อยฉันนะ And also, how can you rate ปล่อยฉันไปนะว่ารัดคอ ปล่อยฉันโอ้ย Now and with the team's composure, with the น้องอะ we เอ้ย we did น้องอะลูก our, โอ้ย เอ้ย individual. บ้าเอ้ย teamwork? 야.น้องไปไหนน้อง 네, 지금은 모니터가 꺼져 있어서 어이, 말할 수는 없지만 지금 우리 전체적인 팀워크가 굉장히 เอ้ยอะไรเนี่ย 또 다음으로 NDG อะไรเพื่ออะไรเนี่ย 새로운 멤버로 합류했는데 어이. 어떻게 적응을 하고 ปล่อยฉัน 그리고 또 지난 경기에 비해서 굉장히 활약을 많이 어이, 션 보여줬는데 봐이나. 그거에 대해서 좀 물어보도록 하겠습니다. ทำไมเนี่ย NDG, you're the only freshman in 어. your team, so how are you adaptingลูก to the team? And comparing to the last match you had, you really performed. ที่อะไรล่ะ So can you tell us about that?เฮ้ยเฮ้ย Probably a bad start. ไอเนี่ย Moving On. forward, we'll do our best. Oh, so Oi, what oi. about your teammates? Are they like? เอ๊ะ They've been supporting me to adapt to the changes and many more. Okay. อะไร 네, 분명 에이. 다른 선수들이 적응을 할 수 있게 많이 도와주고 있고 예. 시작은 와. 힘들었습니다. 첫 번째 매치 예. 힘들었는데 이제 두 와. 번째 경기에서 이네. 우리가 준비하고 만족스럽게 예. 이겼습니다. So it was a clean 예, 예, win. 예. 어, กะทิอ่ะ 이제 맵 1에서는 어? 좀 깔끔하게 이게- 이겼는데 맵 2에서는 굉장히 아슬아슬한 네? 경기를 보였어요. 이야. 그래서 2대0 승리를 예상했을지 물어보겠습니다. If we do Taka, our best, taka, we probably expected to see. Yeah. Oh, So, and we did it. Oh, so you expect another 예. easier for the next 야. match? นี่ไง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  열심히 연습한 결과 2대0 승리를 볼수 있을 거라고 예상했고 다음 경기에도 예상을 한다고 아주 굳센 마음을 전했습니다. 어이. Congratulations again. Thank you. There's one more event. อากาจิ doll. เฮ้ย Right there. There? You need to write your signature on the doll. คอ It's a cute หนึ่งสิป้าฟังนี้ little นับได้ไหม And you can ห throw นึ่ง to the fans. It's a lucky doll. สอง So whoever gets it, it's a ป้าฟัง lucky หน่อยเร็วๆหนึ่ง Yes, on the back. ได้ไหมลูกนับได้ไหมลูก So any fans, raise your hands. ป้าฟังหน่อยเร็ว Anyone on the เฮ้ยเดี๋ยวแว่น back? บอลลูน มีแจก NDG, ฟังหน่อย NDG. มาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ Yeah, สำหรับ all ตะ the กี้ back. สัมภาษณ์มานะฮะก็คือก็แสดง ส ยิ อน ง ดีด้วยกับชัยชนะครั้งแรกแล้วก็คิดยังไงบ้างกับ เดี๋ยว performance ประจำตัววันนี้นะฮะก็ เดี๋ยวนะ คิดยังไงบ้างกับการแข่งขันในวันนี้ ก็ ไปแบงค์เริ่มแล้วนี่ครับกำลังแข่งกำลังจะเริ่มแล้วเนี่ยทารอน ก็ เขาจะเริ่มแล้วจ้ะ แบบว่าวันนี้ไฟ power ของไปไป ผู้เล่นใน ไป ทีมเขานี่ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ในฐานะที่เป็นคนมาใหม่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ไม่ได้หมุนไม่ได้ระวังหนีบขา ในทุกๆแมตช์ของเขานะฮะแล้วก็ทีมให้การซัพพอร์ตเป็นอย่างดี ฝั่งของการแข่งขันในวันนี้ในเมื่อชนะมาเป็น 2-0 แล้วก็ถ้าเกิดแมปแรกนี่แทบจะเรียกว่าเป็น clean map ด้วยซ้ำก็คิดยังไงบ้าง ก็บอกไว้ว่าก็พวกเราก็พยายามดู our best นะก็คือพยายามให้ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ครับ คิดไว้แล้วครับว่าจะเป็น 2-0 นะฮะ อันนี้พี่โอจิเขาแปลจากภาษา เหรอ เกาหลีนะเมื่อกี้นี้ ป๋า คิดเถอะ เมื่อกี้เล่นแบบกระต่อง energy ด้วย ใช่ ว่าแบบสุภาพน้อมน้อมสักนิดหนึ่ง ใช่เขาดูแบบว่าตัวรีบๆเวลาตอนอยู่บนเวที ตัว มาก รีบๆเลยนะ ไม่แน่ใจว่าตกเป็นเหมือนกับอะไรนะประหม่าเพราะว่าขึ้นมาบนเวทีใหญ่ขนาดนี้ หรือประหม่ากับพิธีกรของเขานะฮะ ป้าเหรอ ครั้งแรกๆที่แบบทางทีม Secret ทำไม ให้โอกาสเขาได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ ในส่วนของการเล่นที่ต้องเล่นเป็นอาชีพอยู่แล้วนะครับ อืม แล้วก็มาให้สัมภาษณ์อีกอินเทอร์วิวอีก อะไรลูก นะครับ ใช่ บนสเตจใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ใช่ครับ เงินป้าไปทำไมเรา แต่ว่าวันนี้เองทาง NTG เองก็ถือว่าทำ performance ออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือเป็นการที่เราน่าจะเรียก เธอ ว่า ก็เอาเงินจากแม่สิ นะครับ เงินป้าอยู่กับแม่ไงแม่เอาไปนะ ของสกอร์บ้างดีกว่านะฮะทางทีม Secret สามารถเอาชนะ แม่เอาเงินป้าไปแล้วน่ะ ได้ด้วยสกอร์13 ต่อ เดี๋ยวคุณผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีดูทารอนปะทะ DRX ไปแล้วนะฮะสามารถที่จะตัดกัน ที่แต่ทารอนจะต้าน DRX ไหวเหรอวะเชี่ย DRX แม่งอย่างโหดเลยฟอร์มตอนเนี้ยแม่งโหดสัตว์อะผมว่าทรงแบบว่า ดูสิ ดูแล้วน่าจะ This has always been such a great map for them. They had one of the longest win streaks of all time for themselves. เซน But กันก่อนแน่ spicy because Talon เดี๋ยว have กัน always ก่อน been- This is Old Faithful
And internationals for ไปกดดัน Sure, นั่น but ไง here's the thing is that first of all, obviously Talon gaining a lot of confidence in that 13-3 Valorant scoreline against 2-0 Team Secret. Also, DRX they seem to look during the ไม่ offseason to try to find something ปี new on a ปีไหน set เนี่ย that they haven't quite ไม่หมายถึงว่าที่คนดูคุยกันนี่คือปีไหนเนี่ย That's the age-old ไม่น่า range. 2-0 นะ Obviously, they had a little fun with the ผมว่ายังไงก็ต้องมี Euros, 2-1 way อ่ะ back when the offseason ถ้า first แบบ started at the พีคๆสุดๆอ่ะก็ 2-1 None of it has looked 2-0 ไม่ได้เป็นไปได้ว่ะ more invigorating จริ or ง even promising. So Talon, I mean, we heard Coach Frost saying that he thinks the draft went in their favor. I'm not blaming him. I'm not blaming him. well, Breeze to round it all out, and I mean both teams. แต่ถ้า having 2-1 ล่ะก็ on โค that ตร map เกิด as well. ถ้าเราชนะ 2-1 โคตรเกิดตัวแค่ว่าโคตรเกิด To that, then we get, you know, the Buzz Yoru going Sure. up against Governor on the Neon with ban on Yoru And as well. speaking of Neon, of course, now on Split, the other question is Talon. Are they going to play เอาดูดิไอ้โหดจริง double dose มันโหด themselves? 'Cause โหด Ban ครับ can โหด flex โหด onto that Jet, and then โหดจริง you โหด could จริ have ง Governor playing either the Race or the Neon even when it comes to the Split. Very possible. Well, we're gonna find out what indeed the Asian compositions will แน่ be. ทารอน as มึง we ล้ม cross ยักษ์ over เลยวะ to ไอ้ Haonan, เหี้ยจริงเว้ย Everton, and มึงตบ Astra. DRX เลยวะไอ้สัตว์เหี้ยมึงตบ DRX มากูเกิดเลยนะกูบอกก่อน For นะ that, we are now ตบ looking, of course, ถ้าเรา at ตบ DRX มา the กูเกิดเลยนะ Aegis กูบอกก่อนนะไอ้เหี้ยกูแจ้งเกิดเลยนะ Yeah, okay. So, Anything, สำล้อถูกหวยแล้วกูบอกก่อนนะ breach for stacks is one of the things เอ้ย that ตบ really ขึ้นมา sticks กู out สำล้อ in my ถูก mind, หวยนะ something กู that he เตือน used to ก่อน play a เด้อ lot on this map, and then it kind of went to the sky for a while, but I think with some of the changes, they feel like they can lean back into that a little bit. But the Sova as well for Lenny. โอ้เนื้อหน่อยเว้ย This วัน is นี้ something that is a โกเนื้อลั่นๆเลยเว้ย discussed topic Yes. about this map. เหี้ยยิ่งมาถูกหวยกูบอกให้ถ้าเราชนะกูถูกหวยแน่ General consensus, I think it's safe to say that people think 2-0 Sova Subs 2-1 on ว่ะ Split. I ผม think ว่า it's the same 2-1 ว่ะ reports. จริง I เว้ย just love how blunt you are. It's like, yeah, 2-1 ผมฟันธง Because, again, ถ้าเกิดสมมติว่าแบบว่าถ้าทารอนจะชนะขอ Drone 2-1 is just too slow in 2-0 ไม่เอามัน 2-0 มันดูเวอร์ไปมันดู I feel เกิน like จริงไป there's a world, especially with the sky, that เกินจริงไปมันเกินจริงไป the speed at which they need to 2-1 พอ 2-1 พอ might just be faster. 2-1 พอ You know, you have those shock dart lineups, you have those recon darts that allows you to clear certain positions of a map, especially on Split. Right. And if they have a cipher, right, like Yeah. you have here, it gives you maybe a little bit more flexibility to clear some of that utility potentially. Very true. That's kind of what I'll be looking for, especially on their attacker side for Talon. But they start on the defender side here. So DRX, some work to do. เริ่มการลุ้นหน่อยให้มัน No มัน double duelist. ถ้า on เรา either จะ side, 2-1 ไหว which is ปะวะ also เฮีย kind of another interesting thing. Not something you see every day. And another big difference, of course, is Cruz on that Astra. So post play, it's going to look a little bit different for DRX. ปัทามาพยายามเกิดเย็ดแม่ทารอน 2-1 แค่นั้นแหละเฮียกูไปละกู Space ไม่รอ and room to kind of play with their Pero low. post plants with those gravity wells. Whereas DRX โอ้ does เฮีย have ระย some lineups, I'm sure, with the snake bites. Yeah. But Foxy9 going to have to be a little bit more up close and personal. So Governor boosted Yeah. himself up Nope. on top here. Wait, กูแจ้งเกิดซะหน่อย he got the VIP treatment. He bought shield, someone dropped him a ghost, and he's full util. Heck yeah. After what he did the last time, I would too. Yeah. I'm all about it. But this spot of him actually could be detrimental now that they're pushing อะไร up เว้ onto ย if they actually somehow get some อุ้ย line of แล้วบล็อก sight B4 ด้วย อุ้ยแบบรู้แผนจัด might actually แบบอ่านขาดจัดอ้าว for the wearers. เฮ้ยแต่โกเวอร์เดอร์เอาให้ Get the quick trade off here. อ้าวแต่โกเวอร์เดอร์ตาย For DRX, but this might แม่แบนเอาให้เก็บแม่แล้วแบนตัวลั่นด้วยมาดิเฮียมาดิมาดิ able to hold on. มาดิอ้าวเรียบร้อยไป Cruz at the back of the site. Why? Cannot convert with the frenzy, unfortunately, and it's all down to Jet Boys. เอ้ย Here, เฮ้ยใจ Spike เฮ้ยสวย Ooh, for ไหว now, จิบไหวจิบไหวจิบไหวผมไหวพี่ผมไหว They hear the drop Why? on the rope, so Foxy ไอ้ 9 Foxy all ไป he had to สี่ do was ตาแรก well, and he gets rewarded the 4K. เฮียวินแรกฟ็อกซี่ Yeah, แม่งเอาไป and สี่ a lot of this round came down to DRX just having numbers advantage in the fights that they took, right? The initial Yeah. fight against ไหว Lenny. ไหว essentially ยังไหว you can see right here, there's another gun right behind. And then Foxy9 pumps the brakes after coming out of B Heaven, waits for Mako to swing around the corner before he makes his push. แม่น So ซะด้วยเฮียนี่ good discipline, good timing, good communication from แม่น DRX. ซะด้วย All of those things give them the round, despite Talon being in a position to seemingly absorb that B hit. เราดูฟูลบายเราดูฟูลบายเว้ยเราดูฟูลบายน้อง So much in Governor. and it's only- เราอาจจะล้มยักษ์ให้เราก็ได้ถูกปะล่ะ All right. อาจจะยากหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีลุ้น Control on B secured. เฮียแต่เฮียมาโก้อย่าลั่นเด้อวันนี้ถ้าแม่งลั่นชิบหายแน่กูว่ากูวอเนอร์เถอะ DRX, they're just waiting for something to happen first. It's still in a all classic. เฮียมันซื้อ eco ปืน round. นี้เล That's ย a วะ nice little win, right? Like ตั้งใจ getting จัด an alt orb, that's actually pretty impactful potentially. As this one goes on, it may, who knows, cycle into an extra showstopper or something like that. But DRX fake a rotation away. โอ้เชียแล้วกัน A5 on a classic ระยำหมาเขาเข้า B Everybody these days gambles. โอ้สแต็กผิดป้อม Sticks together in this case. Yeah. And they will shift over to A and may have a little bit of time
before it is. this one really kicks off in 80 fashion, and who knows, they might just be playing ร้อย full บอ on มเคลียร์ wait in ซื้อ alley ผิด dive บอม spike strat. ไม่เป็นไรซื้อผิดไม่เป็นไรรอฟูลบายรอฟูลบายเป็นไร Just do ฟูล not บายว่ากันใหม่ฟูลบายว่ากันใหม่ anybody here from DRX, any ult charges, stacks, and Buzz, I think, for the most part, gonna be the biggest of their worries. โอเนอร์ไปพกเก็บภาพ Not ดิ to เฮีย mention Foxy 9 already ไป 4 charges into Viper's pit. ให้พวกนักลุ้นอย่างพวกกูหน่อยวะพวกวัยรุ่นนักลุ้นอย่างพวก They're กู gonna อะ try to YOLO though for จัดให้หน่อยวะ I mean, if they can do some economic damage, maybe. You might like throw stacks and Mako in there maybe just to see, but สแต็กเก่าเหรอเก่าอ้าว I mean, it's very worth it when you get 2 kills. อย่างวะ yep. That's 3 charges for him. 2 for the kill, 1 for the death. Exactly. And, yeah, that's about it. This round's done. But still, that's a pretty good moral victory there for DRX. You know, with just a ghost, he's able to step up in like that. Yeah. Take ไม่เป็นไรไม่เป็นไร or not take away, give himself a couple. มาบอมประมาณกี่วิ5 วิป่ะมาบอม5 วิป่ะถ้าผมย้ายผิดวาโลมาบอมประมาณ5 วิ Call there from DRX, ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะ5 วิครับคิดว่า5 วิพอดีผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน4 วิเนี่ยเชื่อคนดูเถอะคนดูเป็นเทพจริงเนี่ย Least เชื่อคนดูเถอะ important of the 5. 4 วิครับ4 วิ Does convert it to. Anyways, Talon. เว้ยฟูลบายเว้ยฟูลบายเว้ย Some ฟูลบายประทับไปฟูลบายเว้ยถ้าวินนี้ได้ก็โอเค always curious about ว่าไม่เสียหาย how plays the cipher. What is the trip set up on? Because you can see how well they actually play the agent. The more complicated the setup becomes. There it was. Yes, Eyes that shot dart, มุมซ้อม clear the util. Yeah, exactly why they put Lenny on it on the Sova. I mean, Yeah, he's got some good reads on how Flashback is going to want to set these trap wires up. There. And you're absolutely right. I mean, it is kind of like a gut check moment. Like, how well do they know the angles that the เชี่ยอย่าบอกนะ cipher wires can go? yeah. เชี่ยแม่งเซตอัพใจเย็นดิเว้ย Drill pusher from เคลียร์ของไปก่อน การตุยหลังไอ้หน้าสัตว์การตุยหลังเหรอ checking in general. การตุยหลังเหรอ Sure, at least from Talon โอ้ here, ตีกลางเฮีย where the general push of อย่า the บอกนะ obviously it's not เฮ้ย big, กี่ใบเอาให้กี่ใบเอาให้ somewhere on mid to B, เชี่ยกี่ which, ใบเอาให้ as you can see here, the rotation from Talon just โอ้ชิบหายแล้วตีบีด้วย are bringing forces รู้ไหม back นะ on B side. ไม่รู้ Hold on, แล้วตีแล้วครับ starts to go in for ว้า the ย great เก็บได้โดนตัน round of เฮ้ย stacks and stun as well. โอ้ Trade for trade. This is still pretty damn solid for โอ้โห DRX. เฮียผิวจัด Buzz moves, uses that paint shells to delay, and that should be the plan on the spike as all players of DRX playing inside the site itself. There's going to be a full-blown retake for Talon. เอาแล้ว They เฮีย are ดีอาร์เอ็ก playing all up on heaven. Flash is available for Ban here. One is on rafters, spotted by the jump spot ปวด from ดีว่ะ Stacks. Already just gonna เฮียแม่ง waterfall ปล่อย into ของ the แบบ side. ว่า So เดิน many แล้วปล่อย angles ของ to เดินแล้วปล่อย clear ของ up. ใส่ให้แบนเอาให้ Makes it a little bit easier for that one pick. ไอ้พี่เฮียแฟนแบงค์นัดเดียวเลยอ้ายเฮียแฟนแบงค์ยิงไปนัดเดียวเอาไปแดก Stack denies. เรียบร้อยว่ะกูว่ากูว่าเดอร์เซฟเลย He's just, the looks of things, gonna back away. And this is what makes DRX so กูแล้วโน fearsome, พิกเจอร์แน่เลยว่ะ is their fundamentals are so well drilled in, so ไป well ลูก prepared by Termi and company. ไป The way that they Ay, hold pero this nalika. post plan is just brilliant. I mean, Stacks is holding an angle ฮะ that I think a lot of players would be tempted to overswing, but he knows he has flashback up on Long, long, rafters, so maybe he can long. just hold that crossfire, and it's just a 1-2. back. Flashback gets the Maybe first long. kill, immediately drops down. That baits for Stacks, because the other player is going to be looking for flashback. Things like this are what makes long. DRX so tricky. Now, I kind of like at the beginning of the round, like you were talking about, Asarai, that ให้ดุเหรอคะ you know they're getting the Hello. information, they're clearing the utility, Huh? they're doing some of the good นี่ things. เนี่ยเขาเมื่อกี้ Our talent นี่เนี่ยเขา early, เมื่อกี้อะ but right now, you know, DRX has fantastic, call it tactical fundamentals. By tactical, I mean like ใครด่ามันพี่ small ก็ถูก fundamentals, right? Yeah, like strategic view, of เฮีย course. มันเซ they're ตอัพ good ดี too, but นะเดี๋ยวแม่งเข้ามาแบบว่าทางไหนคือตรงนั้นแม่งโดนแบบว่าโดนของอะโดน Execution ปล่อยของ just fast enough that ไม่ค่อยแบบว่าเข้ามา you แบ know, บ I วัด was แบบ about ไม่มี to ของอะ circle back to Talon. They already got the information. They might have needed to just แล้วว่าโกมเนอร์สู้กลางว่ะไม่ปล่อยให้เล่น forces. It's a หล risk. อกไปหลอกมา but ครับโกมเนอร์เลยจะสู้โกมเนอร์ตีคู่แบน and they had a. โกมเนอร์เปิดหนึ่งไหม I'm pretty sure เปิดหนึ่งหรือ they're เปล่า guiding light เรียบร้อยโดนแฝงขาวว่ะ when they threw it into the ropes. เอาแล้วสมองสูตรแฟดสูตรสมองสูตรแฟดสูตรโกมเนอร์เอาให้ setup here. ปั๊บวับ Yeah, flash out the peak. ไปหนึ่งไปสองโกมเนอร์เห็นตัววางกลับ They work ว้า best ย when รอ they're ด the เฉย ones setting the tempo, setting the plays, and they get two immediately away against DRX. Stacks and Bucks, Buzz, not Bucks, Buzz are down. That slows down the push here from DRX. Oh. As they now have แก่ to ของ forfeit ป้า that นะ mid เดี๋ยว control. ป้าเจ็บแขนนะลูก Ooh, Ui. okay. Shot. Ui. Okay, they might have to forfeit it now as Yeah, Foxy man. 9 was heating up, lighting the show. 2 kills. We slow down once again, but they did see where the spike was for the moment.
Flashback now pushes up onto Hey, look, Raptors look, here. Has to deal with the ให้ tripwire. ดูเหรอ Breaks it down. Lenny แต่แม่รักล็อกแม่รัก waits แต่แม่เลย patiently. ดูอ่ะ Peeks. No one's here. Where could the rest of the RX be? Aiming hasn't been cleared up yet. They're waiting for something. The smoke is แม่เตีย placed เตอ there ร์เหรอ for easier เตียเตอ access ร์ทำไม for the แม่ two ไม่ remaining players อ๋ of อ the แม่ RX. เตียเตอร์ทำไม They still have a ton of util. Oh, they're second guessing ก็ themselves จะดู here. น้องเหรอ Very true. They might not hear from there too. That the Theater spike's gonnaเหรอ get planted for A. เขาเป็นห่วงไอ้เตอร์เปล่าไอ้เตอ There's ร์ดื้อ back เปล่าอ่ะ away. Yeah, they didn't. They're gonna getดื้อเปล่า confirmation อ่ะ now, but this is I mean, they're still close, but this is time as well as ground lost. Yeah, and they can use this camera to get info. Mako can paranoia in on the entry. Looks like they're going to try to potentially swing through screens. There's a trap wire there. Slow the pace down for now. Move on. Ooh, that's a trade. ไปได้อยู่2-1 Flashback's been pretty solid with his clutch วิ่ง moments, but he เอางั้นดิ guesses จิตบอย incorrectly with Jet ฝ่าย Boys มันนำเยอะเกิน entered. ไปเว้ย So Talon มีหือมีอือบ้างเว้ย rough around the edges, but they get โอ้ผมว่าทำงาน themselves อยู่ a ค่ะลูก point on that board. Yeah, that overstack น้องให้ป้าหน่อยไปเลย confuses ไป Flashback. ก่อน He's น้องนี่ expecting ไอ้ an วีน offense. พี่ He's เตอร์มา expecting ก่อน somebody coming ก่อน from นี้ไปก่อนน้อง heaven นี่ there. That's why he flicks back to it. ไป Not prepared at all. Yeah. That's, that's tricky. You're basically guessing a 50-50. A great start here, though, with that combo, the flash and peaks. Taking down 2 members early. Now, Talon, little wind beneath their sails. See if they can start stringing together some rounds here. Drx now has the Rolling Thunder. That was the other thing I was kind of wondering about at the beginning of that last round. I noticed it, but they died too ไอ้ fast. อันนี้เดียไอค่อนข้างได้เปรียบครับเดียไอค่อนข้างได้เปรียบเยอะเลยล่ะไม่น้อยอ่ะเยอะเลย And now you've got one พอ more แม่งดีอ่ะ for the Viper's Pit for Foxy 9. On the other side, Showstopper and the Neural Theft. So kind of curious to see how exactly DRX is going to implement เร็วไป these ultimates. Oh. Where that? Where that? เฮ้ย Governor คนละบัวให้อติว้าว swing and a miss. Got some damage. True. Yeah, didn't get the kill. So kind of tried to punish that Viper, knowing that there aren't any escapes ไป other หา than แม่ running. ตายเร็ว At least he does get some Tama, control tama, of B seven main na. back, but because there's so much time for DRX to re-encompass Garage, he might have to be careful. And that's him, yep, without any of his satchels anymore, as well as the Showstopper. Nade is available, but you can already see DRX very adamant, confident about this B play. I mean, it's with good intention because they're about to just get a couple of kills here. Mako finds Cruz. Here comes Talon wanting to punish, but DRX are just so good at looking at these spikes. And these support vault lines for Stacks are ruining the Tearc. เอาแล้ว3-2 I'm saying เฮ้ยทำไมขัดอย่างนั้นล่ะเรนนี่ลูก Dust พี่ settles, 2 versus 1. Bonds alone. Stacks at the back of the site, one in front. Can he win the fight before he gets corralled by Huzz coming around the corner? Absolutely not. Yeah, I mean, DRX there investing a lot of utility to make sure that that site is going to be open enough for them to at least get the plant down. Rolling ลูกพี่เรนนี่ Thunder, ไปหันทางนั้นนะ Flash โอ้ packs โห in, but by that point, มาแล้ว 4-1 Governor had already bailed. And เกียร์แบบ wisely แรกยับ so. ปะเนี่ย And then the reinforcements เกียร์แบ are บแรก coming, ยับ and ปะ then เนี่ย Mako, I was going to say, gets a spray down through the ดู smoke มันยิงดิ right after that. ไม่เห็นเฮียเลยวะ He catches Cruz, and that's huge. That's a lot of that util that you want in that retake for potentially using, smokes to hold your angles as you push in, for using the grab well. อิชิเฮ่พวกกูกินหมามันบอกอิชิเฮ่พวกกูกินหมา Immediately taken out of มา that หิบ fight มาก by Mako with that spray. Ban does a really nice เอา job เลยว่ะ picking up a couple big kills and giving Talon a potential, some hope in that round, but at the end of the day, ใช่ kind of finds a แค่ great แมป timing แรก for a ไม่มี two-piece. ภาพเลย That's all she wrote for that one. At some point, they lost too many players that unless Bond got 3 or 4 kills, it wasn't going to be something I think Talon could convert into a round win. It was just a little too late at that point here for Talon. Yeah, and it's tough because, again, the protocols for DRX continue to be nearly immaculate. I mean, they're always in the right place, doing the right things, using their utility in the right spots, taking the right timings on their angles and things like that. So, for sure, probably here, I mean, I think he's just probably saying, let's be a little bit safer. Let's make sure we're talking about these retakes, getting the utility in place, and then going for them if we're going to play post-plan. And maybe not overreaching, with
your satchels and your ultimate without confirming that DRX is actually there. It's a big wasted, resource. Yeah, that's getting pretty greedy there for Governor. Thinking he's got Foxy 9 dead to rights potentially, but just เดี๋ยวเกาหลีครับเดี๋ยวเกาหลี now toxic screen as they lurk forward. จะบอกนะ Oh, that is โอ้ a โห risk. เฮียแม่ง Jet Boys Come does on, get let's the up. trade though. มาแล้วไอ้บ้านมันบ้าแล้วตายว้ายยังไม่โดน Just barely, but Jet Boys exposed to Stacks as he comes closer into the site. อันนี้ครูโดนลุมแล้ว Just pocketing himself here in elbow. Tries to get in a little bit closer. Actually works out Oh, because he's paranoid. The short-sightedness not going to be able to spot Mako from that. เฮียมันเซตอัพดีจังวะ Drops down. This is an eco. They are dealing good เฮียมัน damage. เซตอัพแบบ At the end of the day, สู้มันยังไงวะเข้าไปก็ขาวเดี๋ยวตันเดี๋ยวเฮียอะไรก็ไม่รู้ from the action. Flashback should be able to clean this up, and Lenny, he's got a short. ผมว่าต้องไม่ปล่อยให้เฮียเดียไอเซตอัพปะวะเฮียแม่งมันเซตอัพแบบว่า most luckiest of shorty pellets for ร้อยกูว่า taking down a 100+ HP flashback. โอ้พี่เลนพี่ To his back away. แม่งเล่นพี่เลนกูลวนเลย Get this tag out of me. Yeah, no, I mean that's impossible. พี่เลนพี่ Very few. Yeah, there's no world where that one happens. I mean, even Doctor Strange can't find that one. Wow. ผมว่า Yeah. ปล่อยให้มันเซตอัพสู้มันไม่ได้หรอกตอนเนี้ยเฮียแม่งเด็กเซตอัพดีเว้ยแม่งเซตอัพโคตรดีเลย By the way, some of you might be ตอนเข้า wondering เดี๋ยวตัน why, เดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวเฮียอะไรเงี้ย through that paranoia, and also it stacks. Probably intentional because Stax knows that he's going to be at an up close and personal fight, but if there is one around that corner, so he doesn't mind getting nearsighted there. He'd rather, it hit his opponent as well potentially. So, like you said, ถ้าวินนี้ไม่ได้ก็ยาว nearsighted even if Stax loses that fight. เอาละโกเวอร์เนอร์สไลด์มาแล้วว่ะเบรกเกมร้อนแรงเซตอัพเหรอมึ Or ง Mako's just trolling Stax. I mean, โอ้ยเฮียมันจะแฟดอีกได้เนี่ย They're pretty close. they're good friends. So it could be. ร้อยถอยมาโดนแฟดกูว่า You got Neural Theft, you got Hunter's โอ้ Fury, เต็ม Seekers, เต็ม Cosmic Device. นั่นไงกูบอกแล้ว Governor, That's a leg. Yeah, absolutely. Nade for nade, though. Governor's going to have to back away. He does have a teammate holding Raptors here. Foxy 9 exposed. They are leaving Ali a little bit Chip Boys. โอ้ยเฮียมึงดูแม่งเซตอัพเข้าดิ DRX to start มึ pushing งดู in. มันเซตอัพเข้าดิ And it's มึงดูไอ้ DRX still coming through, วาย but Jet Boys and Cruz, เฮียคอมโบ original members, the OGs, making it work here for อะไร Talon. วะหน้า Love เฮียมองไม่ทันเลย Love the timing here from Talon. ไอ้เฮีย DRX while ดู they're trying to ดู execute. ไม่ทันเลยเมื่อกี้ This is something that ไปจัด a lot of good teams will do that give DRX fits because DRX is a team that really commits to execute for better or for worse sometimes. When they are able to get เออดูมีภาพ that มีภาพ space to commit, we've เอ้ยแต่ seen มี times ภาพ when มีภาพ immaculate with their timings, with their placements, with ไว้ in terms of ไว้ the angles, เย็ด all those things are great. But if you hit them in the middle of it, slow it down, cause some disruption, they do struggle sometimes to recover. I gotta give Jip Boys a ton of credit. He lurked from stairs in a smoke for a long time and found the perfect moment to backstab and pick up 2 kills out of it. Really nicely done. I just want to add to that too, right? This is the first time I think เออจิตบอล Talon แม่น has been able แม่น to ครับแม่น properly use แม่นสัตว์ Governor's reaction and explosive ฟอร์มดีนะ shooting, right? Because every time we've seen him, เรนนี่17มีภาพ he's been ไม่หรอกว่าเรนนี่น่าจะตอนนี้แบบโดนอยู่ไง as you mentioned, ช็อตแบบน่วมอ่ะ This น่วมอยู่ time, อ่ะ able to work with the team to allow players like Jet Boys to feed off of that. That's true. That's really true. เจอพวกมาโก้แม่งเล่นลุแม่งเล่นสะน่วมเลย That round went so fast. Talon's still sitting on a lot of ultimates เมาบัตรแล้วเนี่ยเฮียต้องไปรอยก2แล้วมั้งกูว่า because that round was so one-sided for them. Cruz looking to just make an escape. Probably pop the smoke. โอ้เชี่ยเจอเต็ม Decent amount once he gets เต็ม contact. เต็มไป Cross. Oh. Just barely เฮ้ยสวย trying to force their โอ้ way โห onto เชี่ยเอ้ย one. Buzz, that's a little bit rough on เออ edges. พี่บอยไว้โย Jet Boys to punish. เอ้ยสวย Just comes ว้าย through all of เออ the ว่ากูไม่ได้เอาให้ points. Gonna work out. Flashback in a 2 versus 1. 2-1 เอาแล้ว Be him. กูเดิมมึงเดินดิสัตว์ Just too หี้ quick. ย Reposition, ขาขาด pre-aims, เดินดิ shoots him เฮีย down, เดิน and เหรอ Talon are เดิน striking เหรอ back. And now you can see มา that แล้วมา certainly แล้ว what Cruz does is ภาพค่อยๆมาภาพค่อยๆมา through the wall, he realizes ยังไงไอ้เหี้ยใครบอก this is the 2-0 timing เป็น of ไง the ล่ะมึง cross with his peaks. Like ใครบอก you just 2-0 said. So instead of just trying to run, just turning tail, he's like, well, I'm screwed. I might as well just try and fight. Picks up kill for it. This is actually a really good decision. And I love that. Yeah. And then he barely gets that neural theft off. That's huge. Makes it easier for Governor. Governor with the op.
now starting to really solidify Governor, the defense as well for Governor. Talon. Having that op in their hands, dude. พอดไหมพอดไหมพอดไปน้อง At this point, it just feels like พอดไปเฮีย2-1กูบอกแล้วฟัด they have to try to deal with that. คำตอบค่อยพูด might อ๋อ need โอเค to โท start ษที kind of pinpointing where นี่แหละพวกวัยรุ่นนักลงทุนก็จะลุ้นๆอย่างนี้แหละน้อง This is going to work out, but DRX have called a timeout maybe to address this exact situation, exact problem for them. Yeah, and if Stacks can land some good flashes as well, that maybe because it's a lot harder to turn a flash when you're scoped in on an op, right? Like, Very true. Very yeah, true. yeah. But you're absolutely right. Like a lot of this could, a lot of it does fall on the Stacks or potentially Mako with the paranoias, but to start doing something about Governor's op, you know, I'd be even concerned like เอาวันเนี้ยอ้าว like Buzz like is like flying. มันมาดูเจาะ through the ง่าย air. เข้าง่ายโดน That พี่ he's โอ้ just โห gonna มึงดูมัน flick ตี on ดิ Buzz เฮียดีเอ็กมึงดูมันเซตอัพมันดิ with how good he's been this year. จะเซตอัพไม่งอย่างเอาเลย I feel like Governor can actually do that. We've Yeah. seen the highlights, you know, back in He's probably กู done มัน it. เซตอัพดีเว้ย old days Yeah. when Set he up was ดีจริง posting on YouTube. Yeah, I mean, I can't watch every video he's ever made, but เอาละ Yeah, กูก็ได้ตัด I'm บี not Nobody can. physically capable of having that much time. Oh, Buzz though. อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย They เอ put อ the เบ ult ก่อน right here. He's not getting เฮ้ย any โอ้โห contact. เรียบร้อยโดนตันอีกแล้ว The smoke, that is huge. Buzz truly is โดนตันอีกแล้ว a giver เออ and a taker. เดี๋ยวว่าจิบอยเอาไปดึง Jet boys, he's got the เหยียบ tripwires. เหรอเหยียบแท็บ Get เหรอ that trade 4 to 4. จิบอยถามว่ามึงเหยียบแท็บกูเหรอโหแล้วปืน On ม่วง that ก equal footing. ำ Fortunately, เฮียปืนม่วงยิ่งกว่าของกูอีก for talent here, DRX cleanly take that A site. You ผม can ม่วง already จัด see they're starting to move up into heaven just to make sure that they are not really just corralling themselves onto the site itself. Nade thrown right now from Governor. โอ้โห As Jet เฮีย Boys เซต gets อัพโอ้ closer โห and แฟด closer. เฮียอะไรเนี่ยโอ้โห Mako แม่ง is เอา gonna เลย push up. เอาดิ Separation in the angles. เอกดึงอ้าย Question by มาข้างหู Stopper whiffs. Only one to remain. Stacks plays around the corner and Lenny gets overwhelmed. Talon, sit down. DRX is still taking it. ว่าไม่รอด Oh man, that ไม่รอด showstopper ไม่รอดเลยวันเนี้ย just far. Governor there. ไม่รอด I think ไม่รอด he made a แน่ movement trying to land ๆเชื่อจะอันติเบ้า that 2 rocket ที in แล้ว the sweet spot where it doesn't really hit him and it hits Stacks. And it doesn't hit Stacks too much. Oh, that's what a why. reaction. You know, Buzz just barely โก sees เนอร์ it. ใจเย็นดีโกเนอร์ใจเย็นดี Love the Yeah. way that อัน DRX ติเบ้า2 รอบแล้ว By the way, they've got Stacks on โอ้ point โห with the ดูดี stinger. ใจดูมันดีใจ Mako picks up ดู a rifle, ดูมัน moves ดีใจ back to the backside of the site. Yeah. To cover that angle. Now he gets spotted out and taken out. But then Stacks is also with the breach utility, so it's two things there that benefit them. To use the aftershock to cancel out the paint shells push to buy a little bit of extra time. Really good stuff from Stacks in that round. I mean, obviously he clutched it too. That helps. เลนมันเอาฮาวอะไม่หรอกน่วมอยู่ครับผมว่าเลนนี่น่วมอยู่มันโดนมันถอดแบบว่ามันโดนสถานการณ์แบบว่าปล่อยของใส่อ่ะแล้วโดนยิง Also อ่ะ love having the double แก้จะไม่รู้จะแก้ไงแล้ว because you allow น่วม yourself to just be able to do this. You know, use that omen to start plugging up these tinier angles so that you can just slowly leave him there, get yourself better map โอ้ control. ตีบีอีกแล้วเนี่ย That allows for เฮ้ยสวยอย่าปล่อยมาเซตอัพสวย อันนี้สวยนะอันนี้สวยนะอันนี้สวยอ้าว dude is unhinged. Whoa. I mean, we talk about this. He pushes out once again, ผมเลย gets punished. And this B side, DRX, they're gonna be more confident just taking it. คิดดี Lenny's by แต่ภาพที่ออกมา himself, เป็นจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ holding this. อุ้ยสวย He Iron Man his way เอ into อ victory. จิบอยเอาให้ Maybe. อ้าว He's เฮีย getting แล้ว a จิบอย couple คนเดียวเลยเนี่ย Probably making Jet Boys ไปจังวะ maybe a tad bit better as a lot of the players เออ are tagged. Nice. Down to 5 bullets. Reposition. เออจิบอยว้ายอุ้ย He gets back into cover as well. ไป2 นัดก็ตัว2 นัด Now is Hey! fine where Mako is. Patience is a Yeah! virtue, and Jet Boys has Jet Boy outside. the clutch. ไอ้เฮียเอาสัตว์ Absolutely phenomenal. Oh, what a เหี้ยโหดว่ะ play from Jip Boys. ปฏิหารย์เอาให้ Stuff right there กิดบอยบอกดูดิดูผมเลยเดี๋ยวเอาให้ to just time all of that. ไอ้เหี้ยกระสุน2 นัดกูกะว่าตายแล้วเมื่อกี้ Throws that extra smoke down to give him just เหี้ย enough สุด cover ว่ะ potentially if there's somebody up on rafters when he drops. บาจิบอยสุดบา He สุด gets บา that kill in here, but this สุด first ว่ะ one's nice. It's เป clean. หนึ่ง Stacks is trying to ปั๊ run. บเหลือ2 นัดสุดท้าย The shoulder of เหลือ Fox there, and this neural theft. เดี๋ยววัดสู้ Gives him all the info he needs. แปะจบ Here's the reload. Wait. And Mako was already so low. มึงงงกลัวดิจิตบอยบอกแกพูดไทยด้วยวะ If วะ I mean, เนี่ยต่างชาติก็ไม่รู้เรื่องเลยวะ those body shots would have been for nothing. Yep. But he was. Oh.
เชี่ย It's a great day for Valorant. It is a good day. เอ้ยสวยกว่าเนอะตัดหนึ่งตัดสองไปสองเบรกเกม Now he's the one that was patient. Now he's the one เข้า that วัด gets เหรอ to ยังแม่กับเข้าข้ออยู่นะ เข้าข้อนะเข้าข้ออยู่นะ holding his ไอดี trigger ไอดี finger เข้าข้ออยู่นะ and chilling out. Oh อุ้ยโอ้โห no. ครูของดีเลยนี้กูโดนเมื่อกี้ Wait. อ้าว Oh, actually gets ไม่เหมือนตอนที่กูโดนเลย punished by Foxy9 here. Quick on the pull. Look at that. DRX, they got the ของ whole ดีไหม line ล่ะ in มึง terms of ultimates. เฮ้ยโหแล้วนี่สูตรเหรอ Okay. อ้าวสวยมาร์กไว้หนึ่ง We got the spot on the Viper. อะไรลูก He is. Oh, and he's already here on the side, โอ้ย but ไม่เห็น the K, of course, always something that you have to be worried about. That makes the players, อะไรลูก leftover players of talent แม่ here. กับแม่ไป Really กับ bad แม่ไป spot. Ban trying to find the one that's not inside the pit. โอ้ยอย่าบอกว่าจิบบอยเก็บ Falls หมด down. Jet โอ้ยเรีย Boys บร้อยเลย cannot replicate what he did Right, that look. last round. Too much control here from DRX. ไปไม่ได้น้องไป I just had to laugh because เท่าไหร่เนี่ย Starks yelling on the stage. Just let out เล่นกับน้องไปลูก a bit of a Right. cowboy yell It's like there. we're so close to the action. ใช่ I know, yeah. Cái nào I bay? mean, Bay. you know, having a little fun up Lầy. there. But yeah, still a ton of ults. I น้อง mean, ยังไม่ได้ไป DRX, ไปเล่นน้องไปเร็ว other than the pit, nothing else needed. Foxy, by the way, after he got pinged, played this really nicely. Ooh. They were able to call in some reinforcements to make sure Lenny couldn't find Đi him, lên, and then he lên, lên, backed lên, out lên, on the lên, recon dart that bay. came through, so it wouldn't ping on him ๆ again. นั่งได้ของเล่นไป I really like that little ไป micro ป้าทำงาน movement. ก่อนเดี๋ยว Oh, ป้าก็ here we เล่นด้วย go, ป้า fast. ทำงานก่อน Oh my god. Fire. In ไม่เอา what? ป้าเล่นไม่ได้ In ลูก what? ป้าเล่นไม่ได้ครับ Okay. Rolling Thunder's activated here. ป้าเล่นไม่ได้ป้าทำงานอยู่ Wait, it's not the aftershock that stops them. It's actually the snake เจ้า bite ก็ไปเล่น here กับน้องสิเจ้าของเล่นไปเล่นน้องกัน from สิไป Foxy9 himself. From the looks อ้อน of พ่อ it. เวลาโดนสาดุชอบ Either มาอ้อน that ผ or มนี่ maybe แหละ Cruz had a gravity well in A main. There was too many abilities being popped. I was unsure which อาโก้ไป one แข่งไฟเอ็มเหรอพี่ the แข่ง most ครับแข่ง2 เกม onto the A side here for DRX. They do find Lenny. DRX readjustment is just to go straight onto A heaven, and they were not aware of this. โอ้ยเฮียทรงแบบว่า Right now, as it is only Cruz and โอ้ Bond. ทารอนไม่ใช่แบบว่าไม่มีใครแบบว่ายิงเว่อร์ๆมาสักคนแม่งโดนหมดเลย Jet เนี่ย Boys alone. That neural theft exposes him. And he's only got a sheriff into things. He's gonna look for first โอ้ย contact. เฮียไม่เอาเรื่องจัดเลย Find ว่ะดีเอ็ก that. แม่งดุสัตว์อะ I love this position Đủ sẵn à? ban in anticipation of the showstopper. Just like kind of we saw earlier with จัดเลย Jesse. ดีเอ็ก We เฮีย saw มาดู it, ฟอร์มมา thought, เล่นดิ I can kind of do that too, except as a stinger instead of a judge. But in a forward position to catch the raise after the second ปวด blast ชิบหาย in the air. มันเซตอัพดีเว้ย While ดู the เวลามันเซต showstopper's ดิ out. So really, คือง่ายๆถ้าเกิดฝั่งฝั่งทารอนไม่มีใครแบบว่าแบบเก็บช็อตแบบว่า 3-1 4-1 อะไรอย่างเงี้ยแพ้ยับ you Yeah, need to fair. deal with that. 'Cause I was seeing เชี่ยแม่งโห everybody ด from สัตว์ like DRX be vulnerable, so I was unsure ผม of เลือกจากไว้เฮียดีเอ็ก which ability Yo, was there was used to so make much them- chaos. There in was there. so much. It was very hard to track. But yeah, was it a Nova Pulse? Was it? I don't know. You know. Yeah. There was a reaction of the Rolling Thunder as ต้องแบบ well. ควรจะ which แชมป์เหรอวะ allowed DRX to push into the site. เฮ้ย But เฮีย then ใช้เมาส์โดนเช็คด้วยดีกว่า you ใช่เหมือน know, กูเลยทำไมกูไม่เห็น very แม่นเหมือนบ้างเลยวะ cool, very calm. Just says we don't ก็ have ใช้ to เมาส์เดียว worry, กูดีกว่า let's มัน just กูไม่เห็ go นแม่น and เหมือนมันเลยวะ see what happens. มันก็โหดมานานแล้วล่ะดีเอ็กไม่มันก็โหดนะแต่พี่ว่ามันรอบก่อนๆมันก็ไม่ได้โหด Oh, ข so นาดนั้น she น่ะ came. The girl on the right came from Jeju. So please. มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคือโหดแหละแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ Is that far? It's the island. ไม่โหดตรงไอ้พวกนี้เฉยไอ้พวกไอ้ตัวแบบว่าพวกตัวดูเอลิทมันอะเก่ง No, it's okay. รอบนี้แม่งเซตอั I พดี only จัด know that because ทีมเวิร์กดีขึ้น my อ่ะ mom actually went there for vacation, so she's like, "Oh, you should really go there. You don't have to have a visa too." It's sick. It's a really nice island. Yeah, especially the black pork. Yeah. Yeah. All right. แล้วชอบบินในห้อง Very good. ยุงเฮีย Well, after kickoff, possibly. I'm G. It's a short 45-minute flight from Seoul. Ah, Not bad at all. for all the viewers out there. Yeah. Come on. Chia, over, go set to up ปะนะ Jeju, Eat some good seafood. อย่าบอกนะ BY Nice place. Yeah. BY well, pistol BY หรือ round, เปล่า Flipping sides. 8-4 DRX, and มาแล้วครับ BY ครับ Could break the tripwire. No, it didn't. it didn't. Specialized tripwire. Maybe expected it a little closer to the door. Look at that. BY แน่นอนทรงนี้ BY แน่นอน But ตรงนี้ nope, BY steps แน่ to receive it. ๆรับกูแล้วเด้งหนึ่งว้ายติดโดนดึงกางเกงใน Corner might not actually die from this, which he does not. Mako's a second too late, so that's going to be the plant for Talon. And a slow retake rotate here for DRX, as you can see they're kind of aware that จีบอยลั่นสัต somebody ว์ could be lurking and Jet Boys เอ้ย is รอก่อน there. กูได้กำลังมา Flashback on first กูได้บอกเดี๋ยวเอาให้ไป contact. เนี้ย It's กูได้บอก going เดี๋ยว to ให้ be จิตบอยเอาไปอีกหนึ่ง Flashback goes กูได้ไปอีกหนึ่ง Governor gets the fight onto Stacks.
ที่จิตบอยมันเข้าข้อจังวะ Going very much sour. เฮ้ยโอ้โหทำมิ่งคุยทำมิ่ง Wacko or other Fox อ่านทำไมวะ Buzz making a dang good case. ไว้จิตบอยเอาให้ Get out of my base. Smoke เหี้ยแล้วเขา there. defuse They're gonna have to push it to ไม่มีคนเห็น smoke สวย unless they have defuse เนียนเรียบร้อย which I don't think they do. So เร็ว DRX ดี just straight เฮ้ย defuses and Cruz. อย่างวะ Just barely. เสร็จอยู่แล้วเฮีย I was like, what? Just an inch, a millimeter, a centimeter? เสร็จแล้วว่ะเมื่อกี้ Shot. That was วิ great. เดียวอะ shoulder, 'cause he shot วิ like เดียว level แค่วิเดียว three areas in like a Yeah. in like a vertical or a horizontal line. Yeah. Man, that all of these were kind of close โอ้โห too. ดูจิตบอยยิงดิดูจิตบอยยิงดิ Timings for both DRX สวยว่า and ครู Talon on each of the contacts were neck and neck. Yeah. จบแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่ได้มาขาดทุนเสียหายหลายแสน Well done by Talon. I really impressed. They're able to kind of after a very rough เชื่อมันเรียน start, มาเก็บเงี้ยเลยเหรอ able วะ to really start bouncing back, Yeah. get their feet underneath them. Well, now DRX is back in that same situation that Talon was previously, but completely different like look here, right? They're not gamble stacking. They're looking to play for some kills, maybe scoop an upgrade and see if they can turn this round on its head. Yeah. I mean, as long as you can have those smokes and, you know, the long-reaching fault line of stacks, there's always a chance where you can punish very greatly, even with just the pistols. That's true. Very true. เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งสวยครับสวยครับ Piece ตัด of ไป work หนึ่ from ง Van. Marshall in hand as well. They have a lot of utility to clear out corners right now. Cruz, he's gonna get สวยตัดเหรอ pushed. อ้าว All right, that's a trade. จะมาหล So อก B ตัว main has been given up, but the rest of Talon actually maneuvering their way onto A เอ main. อตีไปเลยตีเฮียแฟนแบ็กเลยลุมมันลุมมัน มากัดมากัด But this dog sniffs out his เอ position. อบอมแตกบอมแตก No เอ้ chance ย for another shot. โอ้ยไอ้เฮียเอ้ย Moments here for Talon, and DRX is gobbling up these ไม่ได้อยู่เหลือ punishments. จิตบอยโกเดอร์เว้ย Stacks with a Marshall. So he can do some damage. เหลือจิตบอยโกเดอร์เอาให้ Or somebody on the screen trying to delay a little or trying to buy a little bit of time here. Governor though has a phantom. Close. He's 79, so there's a ตำแหน่ง chance. ตัวหนึ่ง If they allow Mako ตัวสตัน to just เรียบร้อย Jeez. he's fault line, man. เฮียอะไรวะน่ะ DRX is too good, and this is actually working into a ไปอยู่ very อ้าวเฮ้ย situation. My God, what an expensive round. เออ Looking เฮี in ย the right direction. ขนาดมันเหลือ2 คนปืนพกก็ได้ชิบหาย Though. เฮียขนาดมัน2 คนปืนพกนะเว้ย That's a tough one. I mean, Mako there ย snags that ghost and puts it to just Ih, fantastic getek. use. And again, the patience here for DRX, the communication between these players. You know, Mako and Stacks playing together for so long now. Just able to work together so nicely to make this such an expensive round for Talon. Yeah, they get it done, โอ้ยยิงไป18แล้วจิตบอย but เฮีย that is จิตบอยยิงไป18ตัวแล้ว a ว่ะ lot of extra money that they would have. แต่เลนแม่งโดนแล้วน่วมว่ะแม่งโดนแล้วน่วมยาวเลยว่ะตอนเนี้ย DRX on the other hand went full armor. A little bit worried, I think, about maybe somebody grabbing an outlaw or something potentially, but No dice on that at least. nah, not this time. Yeah. Governor actually double satchel already onto Rafters, but they haven't Wait, don't really tap pa na. pushed up just yet. So there's some delays that are being done here by DRX as to why we're seeing Talon not really full commit. They're slowly able to just clear a couple of these strip wires and such, but no kills just yet, no big damage onto anybody. It's really just a show of force on both sides. And Talon, as now they feel like there's too much heat on A, they're trying to re-encompass somewhere else on the map. They have an escape route now as Foxy ได้รับ Nine อี had ทีมเก่าอ่ะดิ completely abandoned ropes. ได้รับอีทีมเก่าอ่ะ Check it. Realize that he's gone. Now they have a decision to make. Do they เอา regress แล้ว towards หลอก A? ไปหลอกมา1 สเต็ป Are they gonna เซ shift ตอัพ back หลอกไป to 1 B? ที Yeah, I think this เซตอัพหลอกไป1 ที obviously we know it's a slightly better decision. โอ้ย Foxy เฮีย Nine ฟอก is เบรก great. ปะเนี่ยหัวไม่ได้เจ็บไปดิไม่เอาเดี๋ยวจะตายแล้วมึงอยากจะปล่อยพิษมากๆแล้วมึง Would've been nice if it อยากปล่อย comboed พิษ with the มากๆ smoke แล้ว of มึง his, but it's not. โอ้ย He's เฮียแต่ 1 โอเมน HP. มันไปนี่แล้ววะ What can 1 HP ไหว do? หนึ่ง It's Foxy เอ Nine. อหวานเจี๊ยบ This time it'll be amounted to เอ nothing. อทำมิ่ง Players of DRX still alive. Smokes from Cruz dissipating. Flashback Stacks and Buzz slowly creeping up. ตายฟรี Quick ไอ้ Buzz น้อง is the เดิน first ซีเดินสัว on the peak. เซฟดิ Last เซ two. ฟไปเซฟไปวากาวินหน้าเฮ้ยมีพิษอยู่เนี่ย Yeah, เฮ้ยเผื่อมี fast. นำก่อนแบบ1แล้วเนี่ยคนดูมันเป็นเล่น Just a
Another great piece of decision making here. Gotta love the shot calling from Lenny on this one. Just a really well thought out, taking their time, reading the space, sitting behind that toxic screen, recognizing that nobody on DRX was playing การ aggressive. บุกครับพี่ They were playing กลับ out. ไปน้องงั้นแปลว่ามีภาพ They were gonna say, you take contact onto us, especially on A. Stax is there, ready with the breach utility. Try to do something about it. Yeah. And then instead, they just take their time, identify where the weak parts of the map are, and then make the decision. Head right towards Foxy 9. There really was some guesswork there for DRX, no? Where I think Talon was just making so much noise on ropes. That, Yeah. Again, they just. อันนี้มาแล้วแล้วนี่บอกได้อยู่ ผมยังพอมียิงอยู่ Anchor B. มีสวนเดินหลังแอม50-50ด่านนี้ Kind of works Hey, against DRX there, where you know they're trying to set a trap for Talon. ไอ้บอกด่านกันสรุปด่านกันหรือด่านบุกเนี่ยไอ้เฮียสรุปของใครของจริงเนี่ยพวกมึงขอข่าวสารที่มันแน่นอนดิชิบหายกูได้รู้ว่าตอนนี้มันยังมีลุ้นอยู่ไหมเนี่ย One-way smoke here ก็ดูมีภาพขึ้นนะ I do like แต่ว่าไม่ได้ดูแบบเหมือนสู้ไม่ได้อะ the entrance of B main that stops anybody from DRX ตอนแรกดูเหมือนสู้ไม่ได้ pushing aggressively. นุ่มๆ in terms of util. ที่ปัญหาตอนนี้ถ้าเลนนี่มันยิงหน่อยนะได้เลย It's kind of a give and take. You know, is that a little bit of extra space control worth it? So far, yeah, sort of. Cruz stuck behind the wall. Just a lot of delay. ไอฟีเรียบร้อย They were some สีสวน blind เดิน reads สี here ส from วน DRX, เดิ and น they were สี getting สวน a เดิ little น bit antsy as they try to reposition. Stacks running for dear life. Fault line does give them some information to the thing. Sorry, not fault line. Neural theft gives them that information. อะไรพิษบูนาช่อ Stacks. เออ He was trying to do. มาโก้เหรอมาโก้เหรอ Opening space here. ตุมยิงไปทีมาโก้เหรอ Keeper's been เก่งก็ต้องเดิน4แบบนี้แหละ Yeah, exactly. It's basically round over. I mean, you're hoping that maybe Foxy can do a little I bit. feel. Japan already ready for it. I No know. problem. Get the headshot, get the kill. And now, flashback. The Vandal. Thought he might just save, but instead he's trying to go for it. Chasing him, and โอ้โหเหี้ย this might actually turn pretty sour if they overreach to do so. Look where Lenny is, though. Yeah. He got all the way 8ว่าคนดู spawn. They started playing far from each other. มาโก้แม่ตามแล้ว To allow flash. ใช่มาโก้แม่ตามแล้วแม่ถามว่าจะไปตลาดกับแม่ไหม Cruz. เอาวะ8 He ว่ะ made the noise. He knew Flashback was somewhere there. Baited him out. Heck yeah. มึงจะไปไหม I'd say the only thing that I thought was a little bit weird about that เฮียฮาจริงด้วยผมดูคลิปยี่โคตรฮาสัตว์ที่เขาดูมาในกลุ่มที่โก้แม่ตาม trying to catch him on a เฮียฮาจัด instead they're just ready for him, like they're expecting it. อย่างรั่วเลย Knows that ooh. แล้วเสียงแม่ตะโกนอย่างดังอ่ะ Yeah. Yeah, just knew he was there, and the dog caught him, you know, ฮาจัด glimpsed him well ahead of time. Stax is trying to clear it. Yeah. I was just about to say the paranoia hit nobody. Yeah. From Mako. It just Yeah. went สั่ง under ข้าวกิน their ก่อนหิว feet. ข้าวว่ะ A bit of a miss on the paranoia there. Yeah, that could have been something too, in terms of you know, value, if ever. And look at this, you're back to one away from another showstopper and Seekers. So a couple big ults, clear that tripwire. Oh, Hunter's Fury as well. Mako's just running. Oh my gosh. The dip in and dip out. Shrouded step. Safe. But no one committed into the... Actually, no. There was one that committed into sight. That was Governor. He got punished for that one. It was just too much kerfuffle. Lots of confusion. 4 to 5. Talon back on the drawing board as they try to re-hit mid. Yeah, Buzz trying to buy a little bit of attention for Foxy and yep, there you go. Stax and Foxy. Great job there by Buzz. Cleaning them up. So easy when, again, they don't have that sword อ้าวเฮียวินนี่โดนอะไรเนี่ย that is มองไม่ทันเลย Governor. สัตว์ And them losing all of their bargaining ไม้หนึ่ง chips แพ้ไปแขวน as to where they're gonna threat this map. Really loses the ไอสัตว์หาพิมพ์ได้เฮียไม้หนึ่งแพ้ไปแขวน Now it's just bad and Cruz to remain. อีเฮียปั่น Walking ชิบ away หาย want to be heaven here. เฮ้ยโอ้ยเฮียไม่เห็นป่ะ Spotted. ทัมมิ่ง He's not gonna fight for โอ้โห his fight. They're เฮีย afraid ทัมมิ่ง He has a flash of horror, a fault line. But Stack don't care. He just pushes. He wants his own kills. He wants his own highlights. And he pockets his own teammate into the corner there. What a mad lad. Buzz finishes it off, and DRX, finally, it's another one after a few. Yeah, and I like the little change in mid there for DRX. This time they throw the poison cloud. You know, Buzz makes some attention at Mail, switches over to the other side, makes some more attention,
And that completely draws Talon in for the double fire from Stax and Foxy9. So nice selfless play here from the duelist for DRX. That nets them 2 big kills. Then at the end, scoops up 1 for his troubles. Very nicely done. Now DRX taking a bit of a lead. Very, very small. I was just about to ask if Governor might have, you know, fat-fingered or committed his showstopper here, but it's not really. Now he will be. He's chasing Buzz. He knows he's down there somewhere on ropes. Come here, boy. วิ่งหนีเหรอวิ่งไหนแม่เย็ดวิ่งเหรอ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 มึงวิ่งเหรอผมว่าเนี่ยบอกว่าว2 ทีแล้วมึงวิ่งเหรอ As a, you know, compensation, why the hell not? ก็ถามว่ามึงวิ่งเหรอ Straight onto Governor, and this is going blow for มาไกลจัด between the 2 teams, and nobody is letting up. I love it. Yeah. Oh, Oh, yeah, my ยังก็หนี God. ไปทาง Foxy โคตรสวยเลยอ่ะ As well. Look at how much equal the changes or the trades have been. Marco's at the back of the เฮ้ย site. ทำมิ่งตัวหลังตายกูว่าเลนี่ตายฟรีเลนี่ตายฟรีเลนี่ตายฟรีกูว่าเลนี่ตายฟรี They haven't กูมา spotted ตายแทน They haven't spotted him อ้าว at all. เรียบร้อย He does get the one. Cruz trades. Now Cruz is alone. He does have his divide, which could allow him some bit of safety here. 30 กูเก็บ2 seconds. กูเก็บ2ไป He looks for a fight first before he tries to do เอ anything อ else. Before he โอ้โห tries to wall. Now he knows. ยำหมาเอ้ย Repositions first, 15 seconds, 7 bullets. What a hard-fought battle here for Cruz. He might not even be able to win this. Oh my God! He gets it. There's a chance. ไปดิเฮีย Coming around. Mako อุ้ย is successful. เอ้ย What a fight. I'm just like, there's so many like อิดนี่ยิงเหมือนผมเลยนะ small pivotal หมาย moments. ถึงว่าพวกมึงเป็นโรคจิต in this อ่อนๆเหรอ round. หมายถึงที่คนดูบอกหมายถึงว่าพวกมึงเป็นโรคจิตอ่อนๆเหรอหรือไง because ทำไมพี่ไม่เข้าใจไง I ถามดู liked that Foxy9 like took one for the team there. ถามดู Like, ไม่รู้ he เฉย stood expecting that Governor's first like idea of where he's going to be looking when he comes up these ropes. Yeah. Not this one. But when he's coming up those ropes is that he's going to be looking for Buzz trying to go out the door on the left, right? Yeah. And Foxy thinks if I stand at the off angle, there's a chance I can kill him before he gets to shoot the showstopper, or maybe he just pre-fires it as he's going up to try to kill Buzz. Yeah. Instead, he's the one who pays the price. So it's kind of like sort of selfless play there, I think, from Foxy. Okay. To like, Yeah. potentially, but I think Buzz might have gotten out of there anyway in time. It's hard to say for sure, but I feel like he could have as well. I think he was kind of out. อ่ะ but แล้ it's ว hard โก to เดอ say. ร์ออฟอีกรอบอาใจ It's like trying to, you know, that kind of plays, it feels like you're just trying to hold the sun in your hands. Right? And that's Foxy's style, man. So yeah. We're trying to play with fire. More times than not, you're going to get burnt. but I think Foxy might have thought there wasn't enough time for Buzz to get out, potentially, but I'm not Yeah. sure. That's just my guess. You can ask them. I could. I probably Yeah, will. We will. Don't worry, guys. We got you if you're also wondering. Governor is just so nearby. So many smokes in front of him. How is he going to be able to get any clear sight? Now he can. There you go. Fault line, if Stax throws that, could put a bit of เอ็กซ์38ทารอนจบแค่นี้โอ้ยแฮม focusing a lot on mid, but ผิดมาก Talon really hasn't done anything else elsewhere on the map. Oh, he's just อุ้ spots ย him. I wonder if Foxy did the same thing as well. It's got to at least be in the back of your mind now that Talon's saved up a That bit. rope. They're just flirting with the edges of Governor's vision. And it's oh so close. Trying to inch their way in towards A. Spike's over there too, so Tearc starting to fall back a little bit. Mako takes in quick. Oh, that's a Governor. catch to Governor too. อันพอดีอ่ะ They haven't got any form of, again, Right. full map control here, and this is just gone to the wayside. Talon, they were kind of What hoping about the Governor's gonna be able to Haonan get yeah, any kills with this operator of his on attack, but it hasn't. And they could take away the last gun. That was bad. And Stax has been on point every single round. This โอ้ละ is มั้ง a rejuvenated Stax here in กีเลี้ยวกูว่า 2024. กี 2023 เลี้ยว was, statistically speaking, his worst year ever. Just straight up. And, you know, obviously for him, as the IGL, a lot of pressure in that regard, a lot of mental pressure that, you know,
probably affects your stats. Let's just be honest. That happens to most IGLs. Yeah. But อร่อยพี่มาเลยจ้ะอ๋อไม่อันนี้ตามสั่งให้ก่อน like this. สั่งให้ก่อนครับแต่ผมสั่ง Seems เพื่อผม like อยู่ he's a ข้าว lot more freed up. Seems like Governor to try to do a little. No flash though. Yeah. Oh, the counter Hey. by Buzz. Yeah. I mean, เลือกเอาให้ไปเลยวันนี้ reduce. Why? Okay. Come on, man. I was just about to hype Governor right now. I'm gonna have to hype Flashback. That's not fair. Yeah. Dude just has an insane sixth sense. เกม Even นี้ได้ that, อี he's เหี้ย gonna be able to get the byproduct of a neural theft. Hello, I see you. Map exposed. All plans for rotation. Very much known now to DRX. ไม่เป็นไร A minute on the clock, แต่ก็ sure, สั่งให้กินมา but กินนะ damage be done by Flashback. Let's see. Okay, Foxy is kind of turning his attention back towards the rope. I'll say Cruz is trying to sneak underneath DRX's senses, but seems like they're somewhat aware of it. พี่มันไม่เห็นกูเว้ย Timing. I like that. Might not have spotted where Foxy 9 was, especially with the leap of the Trailblazer. So Cruz still has his work cut out for him. เอาสวยดิ Doesn't matter. He opens it up. And this is where Flashback needs to dig ใคร deep. บอกจบ Or ไอ้เหี้ย does ใครบอกจบ Swan actually hits a couple of the members of เฮ้ยไอ้ Talon เหี้ยละ Heaven. A smoke from Mako to give Flashback เฮ้ย kick back here at the site. So he has some safety here. A pocket paper thin. Jet Boys finally finds him, but the trade for trade happens. And this is so messy. Oh, he made noise. Doesn't matter. Yeah, he can still get into the site. He's aware that somebody could be จะ heaven. บอกนะ They're all here at the back. จะบอกนะ He's got a paranoia. Finds อุ้ยเหี้ยคิดว่าเก็บ one. สองตัด Not convert. เหี้ยคิดว่าแม่งเก็บสอง These are messy games. These are messy rounds. Well, it's weird because the previous round was like TRX ไอ้นี่ just น่ากลัวอยู่ dissecting Talon piece by piece, right? Just doing a great job, just keeping them at arm's length until they had the right moments to strike. And this round, like, Talon, yeah, they lose a player early, but then they set up Cruz really nicely here. He plays it so patiently off the back of that Trailblazer. You know, he tries to peek off of it quick. Foxy 9 had already come around the corner. อารอนนำหนึ่ง Cruz แมป uses that against him because Foxy 9 doesn't exactly know that he's there. เอาใจให้นักลุ้นหน่อย Just spotted the back end of him. Oh, Buzz, what are you doing? Well, love it. It's his innocence name, you know? Buzz. Love it. Infinity and Beyond finds the lurking Cruz. This will trigger everybody from Talon to just pull it up onto the A side, which could allow Flashback to find his rhythm, to get his highlights. He does get the first kill onto Lenny. Jet Boys off-cam kill onto Stacks, and he finds Governor through the smoke. That's the spike down. This is going horribly เหี้ยแล้วบอม wrong. ตก Ban is alone. He's got a Trailblazer, but that's not going to be enough. He's also just ยำแล้ว trapped into a bowl of the backside of Oh, A there. here. Maybe he can wiggle his way out. That's going to be something important for him. Foxy 9 has gone and pushed up onto A main, but if Ban can slowly work the defense here, it could actually be very doable right now, Paper. He คู่ needs สอง the help พี่ here, does อันนี้ Mako. นี่คู่แรกไม่เหรอวะคู่แรก He saw him. Patience is the virtue. Doesn't want to bite, you know, don't want to bite the hand that feeds. สองเหรอไม่เห็นมาบอกว่ามันมีคู่หนึ่งตอนนี้ไม่ใช่เหรออ๋อคู่สองเหรอโอเคคู่สองเขาดู Patiently as he ก็จะ can. เปลี่ยนขอโทษ Oh, just timing as well as he peeks up onto A main. It's a good call there to Stack because it was a position where if you give him the off angles, he actually has a chance to make that work if the timing isn't impeccable. That's a good call from those two. Love the off the rip. ไม่ต้องเพิ่งมาดูคู่แรกไงเราเพิ่งมาดูคู่แรกไงเขาบอกให้เราคู่แรก That Buzz was doing that. He doesn't do that a lot. And Maybe- so for him to go that aggressive, Yeah. you love to see it. Taking a page out of the book. จู Yeah, Yeah. absolutely. A good page to take because Governor's pretty good. Add it to your arsenal. Another one there from Flashback. He saw the barrel on Yeah, the back edge up of the the ike, smoke, and man. he's like, free kill, free second kill for me. Crazy stuff. This is just going to the wire. And the thing I love about Flashback is he seems to, when he's anchoring a site, especially ไม่ on ดี the อ่ะเว็บ site, ดงเว็บเด้งก็ดูทำไมมัน seems to ปาก be at ดี least good for one, like every time. Like he always I'll do finds a one, way to I'll like do one, scoop one in, whether it's like playing a เราต้อง cheeky ดูสนุก angle ครับ or เกมยังไม่จบ just ครับ buying a ton of time with his smokes and his utility and stuff like that, playing off his own utility. Like he's a really good Cypher player. And that's a really huge asset for DRX to have. They've never really had somebody since King
who can play Cypher well. It's always been Killjoys, you know, or just try without. You know, maybe a chamber here and there, of course, during the chamber meta, but you know, this is Cypher's revenge arc. Everybody was just killing him. And now with his upgraded tripwires and everything, with flashback and the controls, dude โอ้เฮียเจ็บเลย is สัตว์ looking nigh unstoppable. Ooh, Governor. I think he's just gonna YOLO this. He's เอ้ already ยเอ้ยไอ้ No! The YOLO actually works. He can get a They're secondary alive. buzz at the back of the site. Oh! let's go. The run and gun. I love it. Yeah. That's what the Stinger does for you. I love it. That stuff just makes my heart happy. It This- tilts many, but not me. บอกแล้วต้องเล่นไวเจอดีไอมันต้องเล่นเลยไว I have not said เล่นช้าเสร็จมันหมดมันรอบมันไอ้นี่มันรอบครอบมันละเอียดกว่า Talent, reckless abandon. ต้องไวกับมัน Sure, why not? Go for broke. I love the confidence. I love the play calling from Lenny. Oh, they're pushing at the back of the site right now. Cruz has supplemented a couple of smokes so that Jet Boys can play comfortably at the back of things. You know, playing similar to what Flashback did. And they don't really need to face this. Yeah, He has a it's gravity well. Yep. He's not even using it too early, too. โอ้ย Scoops it up. 10 to 12. Talon. เล่นไวเขาต้องมาตั้งแต่เมื่อวานครับไอ้สัตว์คนละไวอันนั้นไวไป I just love Governor just like being like, well, go big or go home. Just full on send it right around that corner and flashback. You know, I say he's usually good for one. That one was so crazy it caught him off guard. He was not ready at all for Governor to just be diving straight on the site. Let's go, Jet Boy. Yeah, let's go. Absolutely. Rolling Thunder, Hunter's Fury. It's going to be the setup for this Hunter's Fury. That's what I'm always kind of curious about on Split with these Sovas is like you never get to see Sovas on Split. Yeah. So like how do they use stuff like the Hunter's Fury? Like the drone and the recon darts make sense. They're usually pretty. There's just not enough space. ไอ้นี่ on มัน Split. ลวนว่ะพี่ว่า Like you know what I mean? At least now it's your other thing that stops somebody from defusing the spike. We're True. sure that can be used if Lenny survives. That's a long really enough. good point. Yeah, that's probably mostly what you'd like to use it for. I suppose if you find a pick with your drone or something, but Look at how โอ้เฮียละ close DRX อย่า are ละมึง playing in this. อย่าละมึง Are they playing the same ไหว thing พี่ that บูนะ Talon ชอบ did on mid? Hello. Trailblazer gets some contact here, and this is actually going very awry. What? It even just coaxes the showstopper out of Governor. A very expensive round here for Talon. โอ้ He's down to 10 HP. I mean, this is very workable for DRX. They can actually re-encompass mid, start picking up the rifles, and then just maybe do something. Oh, Stax wants to peek that. You saw he wanted to. yeah. And he's gonna use the Rolling Thunder. โอ้เฮียแล้วมั้งเนี่ย Wow. There is actually โอ้โหโอ้โห and they might have actually done. Governor's 10 HP, and he's ร้อย down on mid. Why didn't he just push with the rest of his team? เรียบร้อย Because of that, DRX. What a round, Stacks. Rolling Thunder. เออ I thought he was gonna save it. ไอ้เหี้ย In the มี back of โค my head, I'm ด้วย like, ป่วย he's เอ้ย gonna wait for the next round, right? Surely. Nope. I mean, but that shows you the confidence that Stax has, not just in himself, but in flashback as well. แม่งมีโคด้วยวู้ You know, look at the way he's, hugging him. โอ้ยเบื่อว่ะเลิกเล่นวาโลเพราะเงี้ยนะเฮีย แข่งเริ่มมาเลย กำลังเปิดน้องโอ๊ตเลิกเล่นวาโลเพราะเงี้ยน่ะจริง เปิดพี่ดูช็อตที่ผมส่งให้ดิดูเทียร์ ไหนวะเอาดูนะเดี๋ยวพี่ต้องดูอีกเครื่องเลยแป๊บนึงนะ Doors being closed, no one hiding inside the smoke. แต่ And the ป่วย rest of มึงสิป่วย DRX เฮียบอกกูได้จะป่วย their way onto เฮียอะไร heaven ยำ here. Lots of the players of Talon ไว้กู looking well to receive. Oh. Paranoia also hits Governor, but he can pocket himself here on that little gap, waiting for the smoke to dissipate. They do spot him, and that's just going to be a quick, clean kill for Buzz. จริงว่ะ Follows up with another. คือช็อตนี้เลยพี่ Charging right in. แปลกอะเอา And ผิด this ป is ก just ติอะ going กู a little bit awry here for Talon. ผิดปกติเว้ยมันคนเราไม่น่าตาค้างได้ขนาดนี้เข้าใจปะ But it's just too hard for Talon to really convert these kills. Jet Boys, though, doing a well damn good job at getting the kills. Has he bought enough time?
No, it was half. โอ้เสียวินพกอีกแล้วไหนพี่ดูด้วยมาดูนะเดี๋ยวส่งไอ้ I นี่ก่อน like the ideas here from Talon, but when that smoke drops, I think Governor's just got ไอ้ to back ป่วยนะ off เยครับเขาบอกเย because that ป่วย gives away that angle. I think his gun stick's out there. I suspect because DRX all of a sudden like 3 of them were looking right at him, or at least they had maybe seen it or suspected it that he was going to do something like that. Yeah. Outlaw now for Buzz, so curious to see รอ how he's going to นี่ put that to use, and that's a tough loss here. For Talon, you'd love to get those pistols on that attacker side, especially on a set. It's so hard to purchase rounds. Let's see what they want to do. อะเยจนป่วยไม่ใช่เยจนป่วยป้างเลยเยจนป่วยหมายถึงนักแข่งที่ชื่อเยอ่ะมันป่วย Leaving their จะบ้าเยจนป่วย boys somewhere on mid. He actually leaves his turret. Oh, the turret vanishes. ให้มันไม่นี่เลยกูมันตาค้างเลยเว้ย On the minimap. Did he ตาค้างเลยเว้ย was it just Ares map? ก็โผล่เต็มตัวแหละมันไม่ใช่แบบโผล่ผ่านๆเว้ย I think I barely heard the siren, yeah, the song of the Ares. คือแบบว่าโฟกัสจัดป่ะพี่โฟกัสจัด ไม่พี่ว่าตาค้างมันไม่ได้โฟกัสจัดแต่ตาเป็นค้างเว้ย Wait, are we talking about like the God of War or? Yeah. I was gonna say some kind of metal music, right? Okay, I thought you were talking about like the Princess of Atlantis or. โอ้เฮียด่านนี้เดียเอ็กมันจะตีเดียเอ็กแตกเหรอวะเฮียมันกันแน่นด้วยมั้งเนี่ยเฮียตัวเฮียแตกเนี่ยกันแน่นจัดอะ Waiting with open arms. ตีแตกจริงวะ Now Swan's at the door. It's gonna be tricky. I mean, you can see that Cruz is trying to cut through mid. There it is. He can't find it though. He's just jumping up and อยู่ใน down. ตำนานด้วยโอ้โห Flashback โอ้ does โห find โอ้โห Lurk Cruz on mid. And finally, are we Oh. getting Valley off the outlaw? Boy, we are. Talon's just. Yeah, this is not a round they can really do anything on. Maybe they get lucky, pop shot through the smoke, but again, that's just wishful thinking for the most เฮียโดน part. ยิงทะลุแสบหมด Yeah, I mean you're just hoping somebody makes a mistake over grasses. There's one. Okay. You get flashback out of it. That's โอ้ still you don't mind that at all as DRX. อาจไปได้เพราะว่าส่วนหนึ่งบางทีคนเราเจอสายตาแสงสีฟ้ามากๆอ่ะจากจอคอมอ่ะบางทีอ่ะมันทำให้ตาเราพร่าเว้ยดังนั้นน่ะถ้าถามผมนะควรใส่แว่นออฟตัสใส่คนเอ็ดวินลด100 บาท Positioning on that โฆษณาเลย Split. ขายของก่อนเลย We'll call it ไหนก็เลยไหนนะขายของก่อนเลย Okay. I thought you were gonna go into great detail about that. Nope. Okay. That's all it was. I read wayขอ too อย่า much ขายของ into แล้วกัน it. It was just straight up just, Foxy9 just not quite prepared for it. I mean, it still sort of worked because like Buzz was able to do Yeah. so. Oh my God. Okay. Oh, Shit, boys, lighting things up. ไปเอาให้ Foxy9 ปั๊บ though ขาวหนึ่ง flashes โอ้ย to the open. แม่กูนึกเอาให้ต่อ DRX, เป็นนัดเดียวพอ very much known for Ui. the Korean flash and dash, but it's been thwarted as well as the pinch on mid, leaving flashback on the fight. Governor tanks a couple of the bullets, and that's going to be a quick round for Talon here on their gun round. I do really like that ไว้ outlaw มีกำลังทำ purchase ได้ดี in the second round as well. จะให้ดูรอก่อนเขาดูแข่งจบก่อนดิ To ให้ดูแข่งจบ have ก่อน to ดู try แข่ง to จ go บก่อนค่อยดู Like if they can. Like Quẹt chụp còn. it forces out some extra economy. I know that seems a little obvious, but it's just something that is a really nice touch here. Because you haven't seen a ton of outlaws วิ่งไม่ให้นัดเดียวเลย from สัตว์ DRX. I mean, you see them all over the other teams. Yeah. But I like that pickup there for Buzz. Stacks now with the Odin. Of course, you have a Hunter's Fury for Lenny already. Having a really solid start despite the scoreline for Talon. So see if he can break that? อุ้ยรู้เหรอวะ I'm not sure if he broke it or. จะรู้ได้ไกลขนาดเลยเหรอวะไอโอดินเนี่ย In any case. ถึงว่าเขาดูยิงทะลุแบบเมื่อกี้แล้วโดนไอ้นั่นเหรอวะ Pushed once โดน again. ปะ Stacks. They gotta be prepared for this because right now he's ถึงเหรอ got หมายถึงว่าถึงตรงที่ไอ้ตั้งหุ่นเลยเหรอ bang the walls. Yeah, this is such a tough angle to push. It requires such good coordination with your utility. That shock dart just gonna go too far for Jip Boys. มุมสแปมเลยเหรอ Everybody else peeling off. เอ๊ะ Not a lot of contact through mid or over towards A for Lenny, so he says, well, we've hit a little bit of a roadblock in that Odin. Let's not mess with it. Or at least let's attack it from a different angle potentially. But this looks to be setting up for an A crunch through short. Foxy9. เฮ้ย Oh, that's an opening. เชี่ยจิตบอย Is that gonna gravitate the Hey! rotation? Yes, it is. Hey! Yes, it is.
Jit boys with the hat trick. แม่ถ้าตีคนเดียวเก่งขนาดนี้มึงไม่น่ามาหลายคนนะ Every single มึงน่ามาคนเดียวเป็นทุกวินแหละ from DRX, I thought, okay, Jit boys is done. Yeah. And then he just surpasses, แม่งสัตว์ exceeded all expectation. I thought he'd get the one, and then maybe, there were 2 other members of DRX there, he might get taken out, but the fact that he gets 3 there is just gorgeous from Jit Boys. Now he's got a lockdown too. I mean, what a play. แม่งยิงคนเดียวเลยสัตว์ Insane. โคตรลั่นอ่ะไอ้เหี้ยลั่นแบบลั่นชิบหายแล้วตอนเนี้ย Sometimes all you ห gotta ยุด do ยาก is อ่ะ look up. Sometimes you just gotta shoot better. เมื่อกี้เดินมาคนเดียวยิงหมดเลยสัตว์3 ตัว I mean, it's true. Wow. Is that what Valorant is? Yeah. A tactical shooter Yeah, it with turns out precise gunplay? You gotta kill people with guns. นักพากย์ชอบใจนักพากย์ชอบ usually ใจ you gotta kill people with guns. Not always. นักพากย์ตลก In Valorant. Governor's just looking for some exit frags here. Looks towards the archway. Hoping that someone pockets themselves there, but DRX, as you can see on the map, they're nowhere to be แล้วมัน found. บ่า Somewhere โคตร stuck โหด in เลย the นะ wine. โหดแต่เมื่อกี้เลยยังแบบเมื่อกี้เลยสัตว์ That's แบบ just นี้มา such ต่อ an เนื่อง unexpected เครื่องร้อน play จัด from Jit Boys to push up like that in the B. I mean, very few players are gonna challenge you like that. Usually จิตจิตบอย as the trailing sentinel, your job is to watch main and mid, right? Yeah. To make sure that No one flanks. yeah, exactly, right? But in this one, he's like, what if I just Yeah. step on in? And it's on a good mental call too, because there were nanoswarms, but there wasn't any alarm bots or Yes. นี่ turrets ส that แป actually ม gave เหรอ away ส some แปม position. เหรอสแปมเอาไปแดก Got tagged up. เฮ้ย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  True. เฮ้ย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  Buzz is here. มีคนมองปะน่ะ There it is ไม่ again. มีคนมองมีแต่คนเมินตายหาหมดกูว่า And this time it works. Look at the damage. อันต่อ Flashback coming in. He wants to help เอ out อ his teammate, but it ยีได้อยู่ actually ยี pulls ได้ up อ his ยู่ face. Ban was prepared. เอ้ย And Cruz all the way from nowhere spots out the last Foxy 9. That's all the information they need. He can go straight up onto the A side. Foxy 9. It's a 50-50. His guess pretty correct. Gonna hear the 3-1 smoke here. 3-1 Does ไอ้ have ฟ็อกซี่เดิน blade. รูสโมกเนียนเซนสโมก Lenny is ชัวร์ low. เสียเปรียบนี้ต้องเล่นแบบนี้เดินออกไปตัดและโดนยิงฟรีอ้าว Here comes the push out. Spike down As A. mentioned, Lenny is low. Cruz. ว่าเลนนี่แล้วไม่ใช่ป่ะ Yeah. วันนี้เลนนี่ดูแปลกๆนะปกติมันน่าจะต้องยิงตายนะ It's time for Talon to แต่วันนี้ดู regroup แปลกๆเนาะ before they start working แล้วบอม against ตก Foxy. ด้วย The problem is เฮียแต่บอมตกด้วยกูว่ามาเผลอโดนปะเนี่ย They're gonna have to start scrubbing the site once again. โอ้ยทามมิ่งเห็นแล้วแม่ครูเห็นแล้วปั๊บขาวไปหนึ่งสเต็ปแต่ไม่ขาวอุ้ยเกือบแล้วมึงเอ้ย On the brain of เกือบแล้วมึง Ban. เอ้ย Oh, that was could have been something. I mean, แต่นี่ป่วยครับพี่ไม่ Foxy gave himself ไม่น่าใช่ a แล้ว good opportunity ไอสัตว์ to do เดี๋ยว something บ้า there. คนเฮียเนี่ยป่วยกันเยอะแยะขนาดนี้รายการเฮียนี่ไอสัตว์รายการรวมคนป่วยปะเนี่ย ใครยิงไม่โดนป่วยหมดเหรอ ใครยิ้มโดนถือว่าป่วยมึงบ้าปะ By the way, that was a clean shot. รายการเฮียอะไรแข่งระดับโลกคนป่วยเยอะเกิน Okay. It's so far. He can't see the Yeah, I gotta scoot over. What a ไอ้ round. นี่เลือดโล two. พี่ไปดูวะ DRX ก็รู้แต่มันไม่แบบมันไม่ Getting โห up ดเลยอ่ะ at all. ไอ้เฮียตอนแรกเมื่อวันที่มาชนะมามันโหดกว่านี้เข้าใจปะ Working จี๊ดกว่านี้ไงน้อง recover because they're making good moves at the right time. Stacks. It's an Odin, by the way. สวย Oh no. Say goodbye. Ờ, bác, Governor's bác. there to feed off of the 100 spear. เอาดิ And he's not done. Shish kebabs. เซฟอีกแล้วต้องเซฟอีกแล้วต้องเซฟอีกแล้ว And all in the span of a couple of seconds. That's Op gone. That's Odin gone. All of DRX's economy getting thrown to the wind. เซฟไปน้องเซฟไป These rounds just turn on a dime so quickly. And that's just a great execute there. Absolutely. That's a nice shot. เอาไปแดกนัดเดียวอีกแล้ว They are chasing for this. They have the money to do so. Just take away the weapons. แล้วด่าน right? กันด้วย Oh, yeah. ด่าน look at แล้ว Gunner. ด่านกันด้วยอ๋อแต่โดนบุกเยอะโอเคเข้าใจละ Completely full buy, yeah. Yeah. Bro is yoked. I didn't even realize he was on an นี่เขาเลือก operator 2 too. ผีแล้วเหรอ I think he picked คนละ up เลน on นี่ both. Really? Yeah. Oh, okay. Thank you for confirming that. But yeah, this will just, you know. Can we see the execute again? I'd love to see this execute again. Like from Governor's perspective. That'd be beautiful. True. เงินรางวัลเท่าไหร่พี่ไม่ทราบครับ That อันนี้ was a ใครทราบ long ใครทราบบอกด้วย delayed, recon dart from Lenny Mồm. that Ai, also hết took xe him cao. to a 100 Mồm. series at the same Ăn time, kho mình which đi. was
ทำย้าย why we saw So good. stacks. So he's Yeah. like waiting for that to land. And Am then I he's you? like, มึงนี่มันคืนๆด้วยวะ it's so เย่เย่เห็น I love those delayed recon darts, like, because a lot of teams แส just ดง like, ว่าว่าง shoot กู out ดูแล้ว right ว่าง away, จัดด้วย and then they wait to hear who clears it, and then they're like, Yeah. okay, we know where that person is based Ah, on ah. that. นี่ให้ดูช็อตเยอันนี้คือแบบช็อตตอนเยเลยนะแต่กำลังเยกันเลยอ่ะนี่ดู เรียกว่าเลคอนโบก่อนยังไงน่าจะรอเอาใช่ฮะหรือไม่ก็เขาเรียกว่าเลคอนโบก่อนใช่ครับเอาแล้วต่างคนต่างอีกคนก็ยิงไม่โดนอีกคนนึงก็เบื่อโอ้โหมานึกว่าหนังอินเดียเมื่อกี้ท่านผู้ชมอีกคนนึงก็โอ้โหใช่ฮะหรือไม่ก็เขาเรียกว่าเลคอนโบก่อนตาค้างนักแข่งอีกทอนแล้วเบอร์ไงตาค้าง เอาแล้วต่างคนต่างอีกคนก็ยิงไม่โดนอีกคนนึงก็เบื่อโอ้โหมานึกว่าหนังอินเดียเมื่อกี้ท่านผู้ชมไม่อีกคนนึงก็เบื่ออีกคนก็ไม่โดนโอ้คิดอะไรเพลินๆไปหน่อยแล้วสุดท้ายคือแล้วก็มีแดนไม่ใช้แล้วก็ตายเลยพี่มันเลยเป็นอะไรที่แบบว่าโดนแบบรัวๆพี่เข้าใจปะ แต่ไงมันผิดปกติไงมันผิดปกติ ใช่ ผิดปกติ From DRX. No more Korean flash and dash. ไอ้ไม่ยิงไม่ว่า Buzz does have the ไม่ blades หนี though. อีกก็เลยแบบไปกันใหญ่เลยทีนี้ เมื่อเห็นเหมือนมองแบบนั้นไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่ต้องไปถามเขาว่ะกูไม่ใช่เจ้าตัวเขาด้วยเพราะถ้าเป็นกูเรียบร้อย Instead, they're just kind of taking their time. Big Popping wow. blades a little late. Flashback not hit by that 0 point. So เชี่ยกูนึกเอาดีมีปัญหานี้จริงเหรอวะเพื่อนกูเลยขวามือไอ้แม่เย็ดตายเฮ้ย Doesn't have any more bullets. โอ้โหผิวดีแต่ตายอยู่ดี Buzz is so quick. Able to get the punish and these multi kills all across มันเป็นอะไรต้องชอบแพ้อีโควะ It's taken down 3 of the players of Talon here on a thrifty round of DRX too. เว้ย Ooh, that's a win. But never mind. These sheriffs absolutely diesel it. โอ้แพ้อีโคอีกแล้วเรียบร้อยเดินไปไส้แตกโดนก่อนปั๊บ Oh, that's the one that takes down Buzz. เดี๋ยวนี้มาแล้วเหรอเข้าฟอร์มเหรอคืนฟอร์มแล้วเหรอ That's something. I mean, he still has time. He can pick up that spike slowly but surely, work his magic into the site itself. He's got plenty of bullets, plenty of time, plenty of opportunity. 30 seconds left. Lenny's just sticking with the Odin. It's fiddling too. Tag from Foxy9, flash as well. Now Lenny's starting to run out of time. โอ้โหเรีย Opponent บร้อย stacks was somewhere on stairs, actually went to lane. Couldn't really address that, and Talon, ไทยแท้แพ้อีโคของจริง he got swept. And I like the play here, like right as เทีย they're บวินเดือด approaching เอามาหมดเลย flash in แต่ไปแพ้ there, อีโคอีกเสียดายที่หมายเลยวันนี้ Governor has to get a little bit extra to find that kill because they got completely โอ้ caught น่าได้ off ชิบ guard หายเลย by เฮียวัน flashback นี้สัตว์เอ้ย position. Turret didn't give it away. เวลาถ้าเกิดสมมติว่าทารอนแพ้ขึ้นมาจะเสียดายวินนี้แบบว่าแพ้วิน2 วินจะเสียดายวินนี้สั่นๆเลย Buzz back with the op. Able to, I think they picked it up. Yeah, had to. That was the first time that Flashback also actually ไอ้กูมันเลยเดี๋ยวนี้เขาถึงทำไมเขาถึงเลือกไม่ใช้อันติจิตบ่อยวะพี่เห็นเขามีอันติตั้งนานทำไมถึงไม่เลือกใช้วะแบบเลือกใช้แล้วตีวินหนึ่งเอาไปเลยเอาวินหนึ่งไปเลยอะ Buzz can dash away and see if they can fool him รู้ป่ะมีใครรู้ว่าผมอยากรู้ว่ามันเป็นแผนเหรอหรือว่ามันเป็นแบบอันติเอาไว้แก้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ Because Buzz can take the opening อ๋อ shot. โซว่า and เข้าใจแล้ว Mako อ๋อเข้าใจแล้ว barely just ต้องให้โซว่าใช้ก่อนไม่ต้องเสียติฟรี at least that makes it so that Get la. Bad knows that no one is อ๋อมันโซว่ายืนกลางเลยมันรอเดี๋ยวมันรอแก้อันติเลยเห็นแล้วเข้าใจแล้วไม่ผมเลยงงว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้อันติ He's one away from getting his มันเป็นเรื่องของเขาครับ milk ผมว่า when พี่ he did, yeah. ได้ประโยชน์กับผมมากเลย Yeah, you got it. Yeah. เรียบร้อยบัตรยิงขาตายเป้า Flashback is still มุมเดิมเฮียมุมเดิมจะเก็บอีกแล้ว They're not gonna get full twice, but he's done some damage. TP coming the back of the site. Looks of things. Ooh, that whiffs. อย่านะ Last เรียบร้อย and he chases down Lenny. Attacks with the recon dart. I don't know if it's actually gonna do any damage whatsoever. เฮ้ย They have to fight in front of the site. Now this time, บายเอาให้วาร์ปปั๊บเพื่อนโดนยิง they do reduce ปั๊บ back. กระโดดปั๊บรีโหลด1 ทีกระโดดอยู่สไนปั๊บจุกเฮียจิบอยดิ Perfectly, but จิบอยยิงไปเลยสัตว์เอา so many of these มาเด้ coming in from the back. ลั่นเว้ยคนมันลั่นเว้ยเฮียคนมันลั่นเว้ยสัตว์ Another round. This is a Lan very Wei. nice recovery here by Talon.ไม่ A อยู่ great reaction to Flashback's position. ไม่อยู่ even เว้ย though it catches him off guard momentarily.
they're able to get it, and then a little bit of whiffy shooting, to be frank, towards that B main from the alley. That cost DRX 2 players and probably cost them the round. You know, they have them kind of out in the open, บอยเล่นดีมาก but they just โอ้ can't ส get ตีน trees under control. จริงวันนี้ที่บอยเล่นดีสตีน That cost Stain DRX จัด a bit, so Talon actually going to be taking a timeout themselves. I แอง think ถามว่าวันนี้ไหว้ผมยัง I พี่ think Frost ไม่ recognizing มึงกดซับกูยังเฮียเด็ก that เป็ด that round could have กู gone ถามก่อนดิ very different. ติดอย่างเดียวเลยมึงกดซับกูยัง agree. ซับกูก็ไปกดกูต้องไหว้มึงอีกมึงเป็นพระไงไอ้ It's เหี้ just ย there's such a big difference in Ascent once you ยำซับกูก็ไปกด play both the ทำห operator มา and เอ้ย this threat. ต้องให้บ่นทุกวัน Both ต่อซับก็ดิมึงรออะไรอ่ะ tools you can work with, right, to threaten anything. But it's weird, it hasn't really worked. ไม่เคยได้เรื่อง It seems like Talon's doing a really good job of getting around it for the most part. Like, they've got these great executes. They're able to react really well to stuff. Like, you can see that individually the mechanics are really good for Talon so far this year. Yeah. And again, as I mentioned, like it's just falling into place. It feels like Governor on that first map, there were some rounds where he was just forcing everything by himself. Now on Ascent, he has all of this support system right beside him. So his success rate with his aggressive stance or with his aggressive posture has been a whole lot more felt here by DRX. Certainly. A lot of ultimates for DRX. Let's see if they want to invest เอเลยพี่ไปซื้อเหรอไม่ได้ซื้อแล้วน้อง and quick kill. จะซื้ออยู่เนี่ย Support system คือเรื่องกับพวกมึงไงสัตว์เจ็บปวดตีนนะ Buzz ปวดตีนเก่งทุกวัน trying to bring back the ปล่อย weapon อะไม่เข้าคอไว้กูไม่ตั้งแต่แมปที่แล้วแล้วไอ้เหี้ยแม่งโหด Side Guardian เฮ้ยดูแบบแรกปะล่ะ hand. ไม่ได้ดูเลยพี่เพิ่งกลับ แบบแรกจิตบอยยิงกระจายอ่ะ 4-1 เอาให้อะไรอย่างเงี้ยยิงกระจายอ่ะ แต่แพ้ แต่แพ้ Just a little bit too Pay- much pay contact equal for to- their liking there. Rather look for the ไอ้เหี้ย less stacked side of the map. เว้นแบบแรกดูทรงมันจะ Again, น่าจะได้อยู่ play สูสี calling จัด from Liddy. Doing a really nice job เอ้า here. อย่าไปตายนะเรา As ตาย a นะ young new IGL leading this Talon squad to really smart rounds. All Buzz. Still too good. Guardian's just something out there. Governor making sure that he can clear all of these spots, whether it's the Wow, Killjoy hi. utility or อะไรสวย stacks tucked in on logs. Gonna be pretty good for them. Governor กูเดินทุกสมองมาสัตว์เจอ now, กู yeah, he's just gonna back away. He Back doesn't away, want to let be me in say that space where he's alone. Oh, Always so I wants yield, that man. support system, as I was mentioning. Excuse me. And ต้องอย่างนั้น they เอ even อ use the ต้องอย่างนั้น lockdown for all of that safety, even though this isn't the ลั strongest นไป spot in ลัน DRX. ไปเนิ่ลันไป Here for DRX to get that lockdown forced out. เอาวินเลยไง There's enough ว่าตายแล้วไง pressure. Can't มัน find the equal kill. อยู่นะ Governor with เอา 4. ชัวร์ SRI มันพลาดวินหลายทีแล้วไง really อ๋อ really good stuff. พลาดหลายวินแล้วไง Great decision making. Yeah, you use the lockdown, but I think better safe than sorry, and you might as well cycle it. Yeah, Who knows? Maybe you get lucky and Jip Boys pops off again and you get another one. he has done that as well, right? We've seen the highlights. กูเดินแล้ววิ่งยิงเอาความมั่นใจละตอนนี้ That being said, I just noticed DRX sitting pretty on top of 4 big ults. เพราะอีโคเนี่ยน่ากลัวทุกเพราะเขาแพ้อีโคบ่อย You got to use them this round, or at least a couple of them. Make sure เก็ you บ get มาก the ไม่ต้องหา You ความ would มั่น love ใจ to get this to 6-6. ใช่ถ้ามั่นใจก็จบไง And there's ไม่ no จะ reason หมายถึง not ว่าเกมยิงกูพี่ว่ามัน if you can, ทุก but เกมยิงอ่ะ it's มี just ความ been a ต้องมี great ความมั่นใจ match เว้ย for Talon. They're ไม่ showing มั่นใจ a ton ไม่ of ได้ different looks. They're all over the map. They're making it really hard to read them, and แล้ว again, มึงมั่นใจป่ะไอ้กู มั่นใจ that's a great start for Buzz. มั่นใจว่าแชมป์เหรอ They were kind of expecting มั่น somebody ใจ was ว่า pushed ต up กร on อบ B แน่ main. นอน ไอ้กูคุย Well, jokes on them. ก็ต้องรอดูกันไหมครับ ไม่ต้องตามถามผลงาน It feels bad, man. เยอะ Yeah. ผลงานก็ไม่มีเลยนะ Not again. ไม่ได้ถามอีกเหรอ Oh, okay. อ๋อ I mean, it's satisfying for us as แล้วจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย ใช่ไหมอันนี้ Not too Color satisfying check. for Talon there. อ๋อ They, อยากรู้ไม่รู้ถามดู Well, you're trying to bait it out to see if it's still Well, there, no. right? Like you're looking for it. ไปไง Governor's got an op of his own, so DRX fully aware of it. Playing in positions where he can't really get good use of it. แบนไม่เอาเลยพี่ตอนนี้แบนกับเลนนี่อ่ะยังไม่ค่อยโชว์อะไร Accounted for all of เพราะ the เมื่อวาน kills ไปวันนั้นมันโชว์แหละ outside A main, so ไปคาดหวังไง เกาหลีรามเจลนี่มันหย่องว่าวพี่มันหย่องว่าวชื่ออะหย่องชื่ออะกลัว we ชื่อ talked อะไร about it เงี้ too. ย So they switched the weapon. May nè, may It's in nè. Governor's hands now. The
อ๋อดีไอประเทศเกาหลีนี่ใช่ปะ Now they know that the operator is here on B. โอ้ยเหี้ยข่าวก่อน Finds Stack somewhere outside of the map here, or ไม่ outside มีที่ of หล the บ B side. This leaves Foxy9 and Buzz by their lonesome. เฮ้ยสุดบทโอ้ยเวลาบท Seconds they have to fight this, and Mako ร้อย somehow เวลา finds บท access to back to the side, probably through. It's from the shadows. DRX securely taking B. And Bond, Jeez. I mean, he could make this expensive. He might not win the round, but he can take away some guns off of the hands of DRX. เก่าเนอะเฮียแบนไม่เซฟปืนแล้วสดจัด Really good shooting today from Ban. Like Ảo really, chặt. really accurate stuff that he's เอาความมั่นใจเหมือนกันตอนเมื่อกี้ just ได้หมดเห็นแล้วแต่เราความมั่นใจเมื่อกี้แทนหน้าเป็นหนีเซฟไหมเราตายเสียปืนถ้าเราความมั่นใจ they แล้ว make it costly every time for DRX. หรือว่าไม่อยากให้ยิงเขาจน Very rarely here on a set ไม่อยาก does it look clean. It has been ไม่อยากให้ยิงให้เขาจน Talon will fight for every inch, and they react really well to stuff like getting เยอะดี all เหมือนกัน that นะ info เกมแนวนี้ onto the site after แต่ถือว่ามัน Buzz คิด is เยอะดี running เหมือนกัน away. นะ It's a good play here by Foxy9 using the KJ utility to buy โอ้ some โห time จีบ as ลูกสาว well. ซีเมอร์ชื่อเอเธอร์ So ผม really good ทำไง back ดี and พี่ผมเอา forth สาระนะ with the utility usage. ไม่มีสาระแต่ลง Buzz ทีมได้หน้า gets เฮีย really pivotal op kills. That's huge for DRX. And we're not even done with the first half. No. This is, it feels like this has been love going on and on forever. So many different rounds. Feels like, yeah. This is how it feels to play an EMEA, man. Really? Long matches. Buzz? เอ้ยไอ้เฮียว่าเป็นคนตาย Really get out of ว่าเป็นคนตาย Is Governor ไอ้ gets กูได้บอกกูเห็น just saw a little bit of skin there. Oh, another เฮ้ย one. สวย too. กูเนอะ He's about to swing this. อ้าวโหเย็ดแม่เปลี่ยนที่ Governor's ตาย down and Buzz. อาจจะตายข้างล่างเปลี่ยนเป็นตายข้างบนแทน He doesn't miss. He's confident. Oh my. And he's not done. Another one too. Another one. ปัสสึ He's peeking for another one. And another one. ไอ้ตัวกูว่า Hold on. อีกตัวบัสบอกเอาให้ Has to use the dash away. But the damage is done. I mean, even though, again, they do get that short control, it's not going to be enough. All right, we'll take it. We'll take it. He knew. การ Yeah. He's like, I'm just gonna. เอ้ย I can keep doing stuff like this. ยิงหน้าได้วินเยอะกว่านี้นะเนี่ยหน้าได้สักประมาณ7วินนะตอนเนี้ย I mean, he knew that the economy was fine. Like, there's no reason. Wow. Yeah, this is really encouraging if you're a DRX fan because the only knock แมนจี on Buzz really is that sometimes his opping isn't great. แมนแบบแมนจี And like this is again. หน้าได้สัก7วินเว้ยกำลังสวยจะไม่ต้องกดดันตอนกันนี้ Getting steadier and steadier, better and better. Today's looking good. Now you got all these ults to work with for DRX. Could be that 6-6 that they were looking for 3 rounds. เย็ดโดเหมือนกูเลยเรียบร้อยภาพเดียวกับกูเป๊ะ ตายเหมือนกันเหรอ ใช่ไอ้กูอย่างนี้เลยกูตอนเล่นเจ็ตก็แบบนี้เลยภาพนี้เลยอินให้ผมดูอย่างนี้แหละแล้วก็ตก Is just stacked right now. ภาพนี้เลยภาพนี้เลย Finding Governor as he just was floating in midair. มันตินี้ Now the pings are coming down here for Talon to head towards B, and the KJ utility is set up for that dash around that corner. Buzz, or excuse me, Stacks just has a moment too early with that drone. Now, Flashback is trying to push up the timing here. โอ้เฮียแฟลชแบ็กมาหลบมุม Get เดิม it too. หลบทัน Oh yeah. เรียบร้อยตายฟรีหมดตายฟรีหมดมุมเดิมเลย Gets to. That's gonna allow Stacks to rip. มุมเดิมเลยเฮียมาเล่นถึง3 รอบแล้วเนี่ย Only gets the one charge in, but that's more ร้อย leaving Jet Boys ว่า in a จะฟรี very decrepit โอ้โหเกิ position. นไป And Stacks finds it, and that's gonna be our first half done. 6-6. นั่นน่ะดิ Yeah, nice bounce back for DRX. ไม่ต้องใช้ของไม่ต้องมีคนล่อ Both ยิงฟรี teams, again, I really like what I'm seeing from มุม Talon. เดิมเลยเขาดูมุมเดิมที่มันมายิงตั้งแต่ They เป็น are ปืนพ giving กอะ2 รอบ DRX อะ everything they can handle. เดินแบบไม่คิดอะไรอ่ะ You have to be เอ้ย impressed. กูมันอ่านขาดไปแล้วเว้ย A lot of question marks about มันอ่านขาดไปแล้วว่าตีทางนี้เว้ย Again, แม่งเลย other than ดันมาเนียน a นี้ couple players, a lot of new faces. ไม่อ่านทำมิ่งขาดจัด We knew them from other teams, but how is it all going to fit together? How is the communication going to work? Who the heck was going to be IGLing? Because you have a lot of players on this team who've done it before. So I have to imagine the side calling great as well. But the thing that's most impressive to me is straight up the firepower. Like they are really dialed in. Like credit to Coach Frost. Like he's got them looking sharp. And it's matching up pretty well in this series. Ooh, I don't even know how this is gonna transition into that second half. All slate bare.
mean, I'm thrilled. This has been a great couple maps. Split was good. Yeah. This is also very, very good. And not just in terms of like, it's exciting, woo, shooting guns good, yay. Yeah. Of course, that's awesome. But like, the mental games, like Talon does a great job, like moving around the map, reading the situations. Yeah. And then there were some good adjustments towards ตัว the อะไร end ไป by หกบู Tearc. ไปหก2-0แน่ที่ส่งที่ใจเย็นเลยน้อง That is เกมยังไม่ set จ to บ punish certain situations. It's ดู just เลิกลาก that กันไป DRX aren't in those situations, and it kind of blows up in the face of Talon from time to time. Yeah. They kind of go for some hard reads that just aren't quite there. Yeah. I mean, if it works, they're geniuses, but if not, it turns pretty sour pretty quickly. Yeah. Well, and it's a little bit tougher now to get hard reads on DRX. It used to be kind of easy. They were kind of a known quantity. But now with the new players and stuff, you can see there's different flavors here to DRX. They're not quite, in my opinion, that same team. And going for a view of what was in mid and lacking was any information there for DRX other than the lack of information itself. Yeah. No push out from Talon on B main. Turret was just recalled there by flashback. Here's the setup. DRX. โอ้ยเฮียมีคนกันบอมเหรอวะ Countless times already on A. เชี่ยเอ้ยซื้อบอมผิด Clean take. No one was there for any kind of contact whatsoever. So Talon, they're just gonna use this time to clear all the extra angles, right? Is anybody holding on mid? Lurking? Nope. So it's probably just going to be sight and A main. We've cleared them as much as we can. So here we go. Let's just retake it. Flashback. Great shot onto สวย Governor. ว่า It's gonna be banned. Getting ถ้าได้พกไม่แจ๋วเลยเนี่ย And here ถ้าได้พกมี2-1แล้วเนี่ย Pouring outside. Oh, what? Right on top of him and Lenny. เอาดิเอาดิ Super เอา stop ดิ on top of Foxy ถ้าได้พก Nine. มี2-1แล้วเนี่ยทำเป็นเล่น The pretty swift take from ได้ Talon. เสียวเยี่ยวเล What a ส flood retake there. Just everybody hitting their shots on the way in on Talon. I mean, it's exactly what you need. I mean, they identify the player in the corner. And then it's just clean stuff, Ban and company. Everybody covering different angles. That's how you want to draw it up. You want everybody covering a different, point of interest. And that's beautiful stuff. I mean, DRX tried to react to it, but they were pretty spread out. That door was kind of the weak point in that defense in terms of number of people watching it that could watch it โอ้ยเฮียโดนบุ quickly. กไวปะเนี่ยเอไว And it was a great Jawad. exploit by Talon. The pop shots just not working through the ปั๊บ smoke. เห็นเรื่องทั้งคู่ Amazing. Ooh, เอกเลยอย่างนี้ four detected. Hello. That's some info. Nice to see you. อุ้ย Oh my god, they still got one out of that. I love the long range Uh. stinger from Cruz on Heaven. Beautiful stuff. Flashback. เฮ้ย Lenny's got เฮ้ย here. เกือบแล้วมึงสัตว์ Thankfully enough, เกือบเสียว พี่ว่าแบบนี้ใครได้ able to just nick the kill. พี่ว่าทารอน Plus ป่ะ the น้อง four. ก็ได้ทารอนได้แหละ Stack แก and มีดับสาม Buzz. Force อันนี้ใคร back. ชนะได้ไปนั่นใช่ปะ Shock dart. ไปแล้วได้เข้ารอบต่อไปไง Could have been it for Chắc that phải đây round, bác. but เตะออก เหมือนว่าจะได้ไปเลยนะไม่ต้องแข่งต่อแล้วนะ ได้ไปออกเลย reposition ใช่หน้าไป swiftly ไป and เพลย์ออฟ Talon. อ๋อแต่ถ้าแพ้ก็คือไปลุ้นรอบหน้า Second half at least. แล้วก็ลงไปเจอไอ้นี่ไงทีมซิกเก็ตไง Favorably for them. แต่ทารอนเคยชนะมาแล้วพี่ใช่ปะสี่เห็ดอ่ะ You gotta love it. ชนะมาแล้วเนี่ยชนะมา The แล้ว operator already. They saved. Đây, They dù cut không có thằng points. nào And you nó noticed không that để the được. guns weren't Tại vì qua exactly cho as không good phải- không phải as you để normally được. expect. Stingers, right? พี่กลัวลงไปเจอทีมซิกเก็ตรอบไปโดนเขาแก้แผนนะดิ To cut funds for this Mày early đó. operator to really try to snowball this half out of control. DRX, I think, probably wise enough that they'll know this is a possibility. Now, will it matter? Yeah. You can know the op's coming and it still doesn't. It still ถ้าสมม suits ติเขามีเชิญพี่ไปดูที่มาดริดที่ปาปะสเปนอะ เป็นเหรอไม่ได้ไปน้อง You know, Well, we they could, probably heard it. we're both Tại vì we're, không yeah, biết we're nào. both in agreement. Both. À, không biết đi chơi. Or excuse me, Buzz. Two heavily กรุงกรุงมาดริด op players, so for sure. 100%. I think Governor เฮียเราไปดูทีก็ไปโคตรนานเลยพ่อมึงกับวาโลให้ไปทีให้ไป2-3 อาทิตย์พ่อ so มึงอะ good. Like if เอ้า he can ไม่ดี continue เหรอได้ไปเที่ยวด้วยไง ดีกับพ่อมึงอะกูไม่ได้ทำงานเลยเฮียไม่ได้ทำงานทำการเลยสัตว์กูมองกูว่างมากมั้ง And it's pretty. เฮียให้ไปทีให้ไปต้องไป2 อาทิตย์ He's 2 not อาทิตย์ just กว่า running it ๆไอ้ down, สัตว์ hoping that he ไม่ can กล้าให้กูทำงานเฮียเลยมั้ง up against a team like this. That is pretty much a non-starter. ถ้าชีวิตว่างก็น่าไปอยู่ Yeah. ไอ้เฮีย Stax is gonna find ไปประมาณ3 วันก็คิดถึงอาหารไทยแล้วเหรอ เออดิไปอาทิตย์นึงก็จะตายแล้ว Lenny just checks out of that one. ไอ้เฮียไปที2 อาทิตย์3 อาทิตย์ Nanoswarm's on the left. อุ้ยไม่เห็นด้วยว่ะ Flash was really good. Oh, อุ้ยหลอกว่ะ Foxy
2 สเต็ป Okay, Cruz เอาครูหลอกเอาโกเวอร์เนอร์หลอก position as governor, so maybe he's got a เรี chance ยบร้อยตายห่าหมด something happen here. ไม่ต้องหลอก That is not true. ตายจริงหมดเลย Not true at all. แล้วยังไงก็หลอกไอ้หลอกไงแต่ตายห่าหมด I got flashed. He couldn't let an earlier op shot out and reposition. Leaves Lenny พรุ่งนี้พี่ตื่นกี่โมง by เนี่ย himself. ไปวะ Spots out เอาไปหา stacks. อ๋อ That's วัน gonna พุธ be เหรอ bad. What a round. เอ็มเตะบอลพวกพี่เหรอ And a flawless ผมไปถ่ายรูปแถวบ้านพี่พอดี อ๋อได้เข้ามาดิมึงก็เข้าไปกี่โมงก็บอกดิได้หมดอะได้ทุกเวลาเนาะ Talent is enough. 8 โมงเช้า For some rifles. ได้จากสุขุมวิทไปจนจรัญอะพี่ได้หมดอะ Phenomenal Fox. จากนี้ไปเจอนิรันดร์เหรอ Dude, อย่าตลกกูไม่ได้ชอบพี่อิวมากขนาดนั้นอย่ามาตลก just กู insane. Well, the aim has never been the issue for Foxy. Never, ever, ever. เป้จะไปมาดริดแล้วพี่ไปดูไง You too. กูไม่ได้ชอบเอ็มบัปเป้นี่ Some of the op shots he pulled off were เออ Yeah, just out there. ผมเด็กโด that stuff. It's the stuff I like dream of. You wish you ผ could. มเด็กโดครับ Never in a million years. แต่เมื่อกี้มันเพลงยังโอมไม่ใช่เหรอพี่ Did they ก็มันเป็นโม pocket a เอ smoke อ for governor so he doesn't get พี่ไม่ได้ลืม tagged หรอก by ใช่ the ไหมล่ะ recon dart? พี่ก็เป็นเด็กแรปเปอร์อีเดอร์แรปเปอร์อะ They กู did. โตวงการแรปเปอร์ไอ้น้อง Yeah. เด็กใต้เว้ยเข้าใจเปล่าเอาแล้วราวอะเอาแล้วราวเงี้ยเข้าใจเปล่า พี่ซาวด์ไซด์มาเดอร์เหรอ กูเด็กใต้เว้ย Cruz here, you know, happy to kind of, you know, have the idea. กูเซาท์ซ้ายไง You ฟัง can แล้วเดี๋ยวมัน pick คึกเกินไป someone เวลาฟังมันชอบคึกไปหน่อย upgrade the gun. And, you know, Cruz is gonna be just barely getting out of there in time as Buzz. If he gets tagged by this drone, he could be in trouble. Trouble. Oh boy. Had to use a lot to get out of there too. What was that? Everything. Yeah, everything. Cloudburst updraft. No more ทุกวงการแท้ escapability here ไม่เราก็ต้อง for ฟังเพลง Governor, หลายแนว so ไง พี่ เออจะสตริงจะแรป stayed anchored อะไรอย่าง on the งี้ position ลูกทุ่ง as ลูกทุ่ง with ลูก an กรุง operator. Hopefully so- แดน hit ไกล something. แดนอีสานแดนยิ้มเราก็ฟังทุกแนวอยู่แล้ว Sniper, and it's getting expensive. My question is, does DRX remember that those nanos are there? Right พี่ around สวย there. กูเนอร์รอยิงฟรีเลยโอ้โหไม่เฮี้ยนกับตาย Back to the เรีย side. บร้อย Still not working. Look at this execution from DRX. There is nothing Talon can do to even spot anybody. The there you smokes go. are just too good. Attack โอ้ยเฮี้ยแม่งเบรกไม่ได้โดนตุ๋ยด้วยมั้งเนี่ยกูว่าตาย as we do see ตายหาหมดกูว่าตายหาหมด Moraine ตายหาหมด Flashback, pocketed himself เรี here. ยบร้อยไปหนึ่ง on window, ไปสอง and he ไปสาม just going to town, going to work. Picks up the beautiful hat เฮี้ย trick, 2-0มาดิ and DRX equalizes. I mean, that'sบอก just นะ so well drawn up here by DRX. Like, before it was a deep flash, right, to clear those players up on A heaven. This time it's just smokes to cut off the angle. That's all it takes. อะไรวะ No idea how Oh. deep or where DRX players ขอฟัง are. ลูกทุ่งสักเพลง And then มาจะกัดมาจะกัดมาจะกัดไม่เคยฟังเหรอ right moment to strike. ไม่เคยฟังเหรอลูกเพลงลูกทุ่งไง What a play there from DRX. What a call. I Worm love Nick eh. that smoke. Worm Nick The eh. one just in the middle of dice as well Cái as cuồng tà lộ, generator. mấy sạt. From heaven as well as hell, you don't see anything. Can't see anything that's going on the other side of the site. Yeah. Give you so much access for the attackers, so many options. I thought that was a smoke from Talon too. It's like, is that a new defensive smoke? No, it's actually the RX. Like, I feel like I've totally seen Omen players like throw just a smoke down on the site in that same spot just to play around it. You know Yeah. what I mean? Yeah. But the way that DRX found that. โอ้ย angle ร้อยแม่งโดนตีบอมนี้รัวๆเลยว่ะเอ It's อะ the same thing with like the โดนแบบ Heaven รัว smoke จัดอะ on or ทางเดิม the, อะไม่เลิก Grenade อะ smoke on Haven. A side, right? Oh, yeah. Same thought process. Exactly. Anyways, quick little push here from Buzz. Saves himself a little bit. โอ้โห And there is โอ้โห a play ตายหา here หม where ด Talon wants to disrupt the ตาย push, หาหมด but DRX ตายหาหมด are ready เจ็บ for แม it. ม They embrace it, they engulf it, and they เหี้ย win. เกิดอะไรขึ้นนี้เกิดอะไรขึ้นนี้ A few rounds earlier in the previous half. where เฮียแม่งเล่นแบบว่า DRX อี was โคไม่ต้องลุ้นเลยนะเว้ยแม่งบุกแบบเนี้ย mechanically. That ain't the case anymore. This is getting แม่งบุกแบบอีโคไม่ต้องเล่นอะไม่ต้องเล่นจริงๆอะรวนบุก back ดิ into the operator pool. You do have a Blade Storm as well and a few other ultimates to back it up. Buzz continues to be just an ท่านหนึ่ง entry นำมาสบิดา specialist. You have the Hunter's Fury. สงสัยหน้าโดน Blade Storm 2-0 for รอ Buzz. ดูภาพมาจัดเลย No ว่ะ command for Foxy 9. Potentially could put that to great effect if you could catch either one of those big ults from กูเลยบอก Talon กูหยิดตัดแม่งเลยสัตว์ with it while they're trying to ไม่ use ทน it. ละ You can get deep enough then execute, but Governor's way out here. Third time โอ้โห charm. ไอ้หน้าเฮียหมาเออ Oh boy, indeed. ตัดเขาไม่ได้ตัดอีกกลางแฟดออก Looking อี for ก at least another ขาว fight. บัฟอดไม่ได้ตัดสโมกปิดอดแดกเหมือนเดิม He's really forcing this. Again, this is another เฮ้ยแต่ละนี่เอาให้ from Governor. Well, I guess it's the threat more than the impact.
it does give you a little like kind of breathing room. เลยนี่เอาให้เลยนี่เอาให้เลยนี่เอาให้เลยนี่ออกมาแล้วเชื่อติดช้าแต่ติดแล้ว Like if DRX has one player at top mid there sooner, like who had been hanging out up there, if they were expecting that push out, Yeah, then he's dead, most likely. 100%. Get out of my But way. seems like Talon is playing on that mindset, right? Buzz ดูนะ sweeping ดู the นะ back ไอ้ of the เหี้ย B side. กัดปากไปเฮียกูในเวลาตอนเล่นเจ็ต We do have at least Ban holding the angle here. There's no smoke at the back of the site. โอ้ตายหมดปะเนี่ย Flashback is here on mid. โอ้โหตายหมด They have it ตายหมด now, and ตายหมด Just ripping them apart. You saw 3K a while ago. He might go for a fourth. Unfortunately, Governor stabs him in the back. อะไรวะหน้า Favorite เฮียแฟลชแบ็กไอ้สัตว์ 3 แต่ versus ฝัน 2. เฮีย Blades aplenty for Governor, but he has to start clearing these corners. B main is occupied. Buzz here to react just in case Mako falls down. Damage already done, and Buzz hyperactive. It's all down to Ban. That spike is ticking very close to down. And I mean, wow, he's just gonna have to save this. I'm so ร้อยเลย thoroughly impressed เจอ with แฟลชแบ็กเอา Flashback ให้ in this game sense of วิลา where สาม they're วิลา finding สาม these openings in the formations of Talon. Like he's able to sneak underneath their noses and punish. And that was Hunter's Fury that got taken out there too. Like that could have been a huge part of that retake. You know, that Sova's still there, that you could maybe clear out Boathouse with it or something like that. Yeah, Instead, it's just not even available. And not only on top of that, you get 3 kills to boot and basically end the round. I mean, just unbelievable the impact that this kid has. And look at the score lines for Buzz, Foxy 9, and Flashback. I mean, just having unbelievable maps. I mean, Mako's just vibing, dude. ว่าสงสัยให้ลงไปเจอทีม Tearc อีกรอบอ่ะ He's got 12 assists. It's like, all right, you guys go for it. I'm doing good. Yeah. Keep it up. I'll just throw the smokes. Paranoia from time to time if you want me to. This is usually the way I play Valorant. โอ้โหยังแม่แล้วมาทางไหนไม่มาทางเฮียแฟลชแบ็กไปยิงตายห่าหมดกูว่า Kills like this. เฮ้ย It's pretty much แต่ว่า available for you 24/7. โอ้โห Yeah, they แม่ are เย็ดเลยมามองไปแท้ plays happen here. Jet boys. Somewhere on tree. บอกนะ Short. เฮ้ยหนึ่ง Finds one. ไปจิตบอยบอกเบรกไม่ไหว Buzz teammate เอาให้หนึ่ง will find that access onto the A side. Cruise by himself. แน่จีจีแล้วว่ะผมว่าลงไปเจอทีมซีเคทอีกรอบว่ะดูละ I mean, I wouldn't mind trying to see him. ภาพ clutch มัน this, สู้ but ไม่ค่อยได้อะ when you're up เริ่มโดนแบบ against ดู these, แล้วอะ the big three, เริ่มโดนแบบเขาเอาอยู่แล้วอะ staple players. Oh, I like that. The big 3. I like that. เป็นเหรอ Stealing that. Here. Go for it. By all means, please. I'll make sure to give you the credit on the copyrights. Oh, I am not the originator of the term Big Three, by the way. I know. It just come into play. Yeah. I'm pretty sure someone on chat is gonna say, but wasn't that like LeBron back in when he was in? Right. Or like the เห Bulls. ตุแก้แผนต Like บ the ทารอน second 2-1 3P. แค่นั้น Rodman. มึงนี่มันคิดต่างกับกูตลอดเลยนะไอ้แฮม He does find Buzz though. But I mean, okay, so here's something that continues to impress me even to this day. After casting DRX since literally day 1. เฮียแฟลชแบ็กนี่ก็เข้าข้อจัด Back when they were Vision Strikers, of course, but is the coordination and the way that they play off each other. As long as their mental stays there, they play off each other so well. Like that double. ใครบอกว่าด่านกันเนี่ย things like ไม่เขาดูมึงเคลียร์กูดิใครบอกด่านกันเนี่ยมึงเคลียร์กูดิ look obvious on screen, but are really hard to do in ใคร practice. บอกกูว่าด่านนี้ด่านกันเนี่ยกูเห็นแม่งบุกกระจายเลย Your teammates are. ใช่ปะเนี่ย อยู่ฝั่งบุกไงพี่ It's กูดูมั่ววะ with like the best of intention teammates. and how they're able to mold, both Foxy 9 and Flashback into players that can do that. The aim is already there, right? You just have to bring that DRX philosophy to these two. I think that was what you were mentioning as well with Foxy 9. It wasn't really the aim that was problematic with him. It was him just not really gelling with DRX on his. ด่านะเลยนี่กูว่าตายฟรีเอาไหมยิงปุ๊บตายเลยเอาไปเชื่อกูเอาตาย My God, Lenny. He's just right in front of them. ออก Here's แล้ว Banana Storm to assist. Jet Boy's getting เฮ้ย held down by Buzz. But Jet Boys. จิบบอยเอาดี Okay, he perseveres, counteracts, Cruz coming into the back to assist his teammates supposedly from the shadows. เรียบร้อย But ตายอ it ยู่ดี does absolutely nothing. There was a bit of a spark there, but
It's all been doused as Foxy9, Stacks, and Mako now claim the back of the site here. Bond and Governor. That was a little bit weird. That'll force it back. Mako's not even just spawn at all. Governor's looking the wrong direction. DRX อ๋อมันจบแล้วว่ะนาย is จ๋า going to be it. Are they going to qualify going into playoffs? They starting to really feel it now. I mean, great decision making, a great spot there by Stacks to give Buzz that easy kill. Good shooting here, and it is a bit of a gun difference in this round. I mean, Jip Boys, who knows? You know, he gets those 2 kills, and if there's rifles in Boathouse or something like that, could have been a little bit of a different result, but that is the way it is. 6 rounds in a row now for DRX, looking to close this out, looking to send themselves to playoffs, and Talon having to go for another rematch with Team Secret, potentially. I would love to see that, though. I mean, yes. Yeah, the Team Secret that we saw today up against the Talon that we saw still today and yesterday. Yeah, because Talon still looks really good today, by the way. Absolutely. It's just DRX is DRX, guys. on a whole other level. น้ำขานะ A long time. Yeah. Many have ลงไว tried. ใช่ไหมครับไม่ลงไวครับไม่ลงไวไม่ลงไว That went past. Oh He my didn't even see โอ้โห Buzz. เรียบร้อย Cruz is there to trade. Good enough. แม่งจบแล้วจีวะกู Oh, Yeah. กันไม่อยู่อ่ะกันไม่อยู่เลยอ่ะกูโดนบุกดิเฮีย The full force of DRX. I heard Stacks with a yell and nice after that entry. Unbelievable. Dude is. กูยิงฟรีว่าเรียบร้อยจบ All right. Jet Boys. Oh, โอ้ยเย็ดแม่ทวีนี้จิตบอยเก็บสีให้มันรู้ไปเรียบร้อย yeah. He knew it was gonna get broken down. จบแล้วนาย Already จ๋า out looking at DRX. They're standing up and already celebrating with a very. Congratulations DRX Yeah, I think this was ทำชุดสิครับบิดาเรียบร้อยครับเดี๋ยวเอ็กซ์เข้ารอบต่อไป on this team in different ways. จบแล้วนายมันจบแล้วนายจ๋ามันจบแล้วมันจบแล้วครับมาดูขอปิดทีมเปิดแล้วเดี๋ยวเปิดทีมใหม่ขอขึ้นปิดปุ๊บเดี๋ยวเปิดเลยรอบนึงนะสักครู่ไม่เกิน5 ทีครับวันนี้ไปต่อไปรอบหน้าก็จะเป็นทารอนลงไปเจอกับทีมซิกเก็ตอีก1 รอบนะครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตลงทีมก่อนครับคุณเกมเวลเพย์ฮะแบบทารอนฮะใครเป็นเด็กทารอนก็ไม่ต้องร้องกันไปพอกันใหม่เกมหน้าไปทีมใหม่นึงครับ